Мухти, хьо велахь, аларна чу вели со. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла, Джамбулат. Дела маршалла хуьлда. Оцу чувала окхуш обсуждать еш дара тохна, аса Белгород чу дахара, аса массо а хӀума сагатдеш дац кхуза. Дика тоху чу вена. Иштта, хӀун хазна, Джамбулат, хӀун хаьа теша ала? Вахьид, аса ма аллара, суна цу Белгорода дерг хууш цхьа хӀума дац хьуна. ТӀаккха сайн цхьа хӀума аса дуьйцур дац, иза бакъ ду я фейк ю, суна цунах дерг ца хаьа хьуна. Цхьадолу хӀумаш дукха фейковый хета суна, табличка ду хьуна хьа а яьккхина, хӀу иза украинский юьлуш цхьа, чисто информационно-психологический ду хьуна цхьа, тӀеӀаткъам беш буй те аьлла шек ву со. Цхьацца вырезкаш-м хила там бу цига ду хьуна, иштта ерриг а дӀа а лаьцна ма ду дац суна ца хаьа. Доццеш, ца хууш дерг ца хууш ду-кх ду хьуна, Вахьид. Марша вогӀийла, Джамбулат. Чу хьан и националистический группировка гӀазкхий и ю боху цигахь. ТӀаккха с поддержкой, видать, украинских диверсионных групп. Цхьа паника навести йинчух тера ду-кх цара цигахь. Паника яьккхина хир ю, иштта ма боху автобусашкахь нах и даийташ, гӀала хьайоккхуш, хӀума дан цига онда ницкъ чу баха беза. ТӀаккха гӀазкхийн ницкъ цигахь оццул бацара хаьа суна Украинехь. ГӀазкхийн подразделение шаьш масех яра уьш вовшахтоьхчи, ма яц цигахь уьш дукха ду хьуна, цхьа 30, 40 стаг даже хуьлу те аьлла. СубхьаналлахӀ, сай бу-кх ду хьуна, нах юкъахь бедда буьйцуш. Цундела суна цига украинцаш цара тӀекхаьчча, масала, иза 30, 40 гӀазкхех ду хьуна, 100, 200 украинец дӀакхаьчча, кху гӀазкхий ду аьлла. 200, 300 стаг хӀун дийр ду областной центр ду хьуна, Россия чу бахана. Цхьа диверсионный атака йина дӀабахар бу уьш, но и гӀала хьалаьцна цу чохь хӀинца ма диццар ду. И гӀала украинцийн куьйга кӀела а оьрсуш, иштта тайпа хӀума бакъ ца хета суна ду. Хуур ду-кх ладоьгӀча дац. Иза информационное агентствош ладоьгӀча. МувахӀид, хаьа со, цхьа чу кхаьчча вара цхьа сахьт хьалха. ТӀаккха цхьа курсе вацара со текущая информация. Джамбулат, хьо хаттар дер дара ас хӀинца. Если фейк а йоцуш, если цара реально уже чу а бахана, если уже цара и тема дӀайолийна хилча, тӀаккха хӀинца цара по-любому чу цхьа карта ма дуй чу кхоьссина хӀинца. По-любому бара. ХӀун ду иза? Ростов цо ораш цхьацца набегаш буйлур ма буй уьш. Юха царна иза мел страна иштта вовшах къестар ю аьлча, цхьа хӀума ду юха цига, къастам хир буй царна юкъера. МувахӀид, тахана и вай деш долу хӀума вай муха дина, вай йина йолу диверсионный атакаш, гӀаддайна, мохк дӀалаьцна, махкахь массо а бай а байна, дуьнен тӀехь цхьа а тӀехӀуттуш стаг воцуш, гӀаддайна дина ма дуй вай, вай ваьш деш дерг дуй и тайпа хӀума. Цунна обратный эффект а вайн хаа ма елирий, Шамил ма, вайн нохчийн къоман къонах ма варий ду хьуна, цунна и террорист аьлла тиллина йолу цӀе именно Будённовск бахьанехь тиллина ю. ТӀаккха тахана украинцашца цхьа а необходимость ца го суна и тайпа атаке. Церан территори ерриг хьалаьцна а яц Нохчийчоь санна. До отчаяния уьш довести бина а бац, царна гӀо деш дуьне а ду, гӀортанехь чудохьуш герз а ду, политический агӀор массо а кепара хӀокхарна тӀе а тайна, гӀазкхаш дуьхьал а бевлла. Хьолехь ду хьуна, шайн кхетам чохь болуш хӀинца и тайпа хӀума дӀадоладан царна вообще цхьа а необходимость яц, мелхо а и деш цхьамма хилчи, оцу Украинина провокаци еш бен дийр а дац иштта хӀума ду хьуна. Украинина дуьхьал ду и санна долу хӀума. Тахана царна оьшуш хӀума дац иза ду хьуна. И дала хьол тӀе кхана и тӀом болий цхьа барам хада бу-кх оцу тӀамо ду хьуна. И тӀаме ожесточение. Цхьа определённый граниш тӀех йолу, тӀаккха ша ду иза. Но тахана хӀокху хьолехь суна украинцаш цхьанний кепара шайн кхетам чохь болуш, уьш кхетам чохь бу вайна гуш ду, цара дан йиш йолуш хӀума ду аьлла ца хета суна иза дона. Возможно, ша российский цхьа провокация хила мега, хӀунда аьлча гӀазкхий муха бу аьлча, шайн дозан тӀе уьш бовла ма бовлинехь, о, хӀинца хьан чу баьхкина, хӀинца НАТО чу еана, вай дозан тӀе бовла аьлла, мужикаш буй церан деревенский, бисина хьалагӀовттуш берш. Къам хьалагӀаттийта а дуй, лелош хила а мега. Абу Халид, иштта тӀехила ду аьлла хета суна хилча а. Оцу Кремль буьххье кхетта йолу и дрон яри дона, иза вообще курам наспех дона, ткъаьсса кхаьччий хир ма дуккхи совзе дона. Иза-м суна ца хаьа, украинцаша дина, цара шаьш дина, ну, царна выгодно шайна дуй ма хаьа суна и сайна хӀума дан дона. Цхьана агӀор, хӀун олу цунах, престижан падение йолуш хӀума дуй царна цхьана агӀор. Вукху агӀор адам, ой, всё равно престиж юшул чӀогӀа, самый святой, ничего себе, до самого центра добрались аьлла. Амма боху шайн мужичо метта хеккха. И адамийн оьгӀазло ца хилча, адам лечу дац дона. Бакъ а мостагӀа ву аьлла шайна. Хьан хӀутту сурт ца хилча, адам лечу дац дона. ТӀаккха адам латийта тахана бахьана лелор ду цара. Хетахь вайн нохчашна, шайн гӀазкхийн къам оьгӀаздахийта цара, теттан шайн нах байра дина даккхий цӀенош чу а оьхуьйтуш дона. Наггеташка чу а оьхуьйтуш кхузахь. Аса хӀума ца деш дона, адам цаьрга гӀатталур дац, гӀазкхий бадла ю. Вайн, конечно, вайга хаьттича ма, Россия сийна цӀе хьалуьйлур ма яри дона. Ростов, Белгород цӀа а сон. Воронеж, Тамбов, мичча дӀа чу бохуьйтур бара вайга хаьттича дона. Саратов, короче, дӀа ма гӀерта дац Москва бист кхаччалц а дона. Вай ваьш гӀура а дара хаза хеташ. Тахана оцу украинцашкахь болу ницкъ вайгахь балахьара вай сийна цӀе хьалилла хир яра цу Россиях сан хьахетахь. Иштта ду хьал тӀехь. Вай санна ойла ца йо хаа деза вайна, мувахьид ац. Кхечу къаьмнаш вай санна ойла ца йо, вай санна хьолехь уьш хилла а бац. Цхьана баттахь дона, гӀазкхаш бомбиттина йолу гӀала хьалахь хӀума а ца йиснера цхьана баттахь, шина баттахь дона. Тахана Украинехь гӀала санна йохийна цхьа гӀала яц, Мариуполь яра юьйцуш. Мариуполь дика хӀума туьйхира цара, цхьана баттахь сов тӀом баьттира цигахь. Мариуполь хӀинца а ю-кх. Муха дона, ваха мегар волуш гӀала ю-кх иза дона. Вай гӀала ваха мегаш гӀала яцара, масийтта шарахь дона. Юха шаьш лелийначун лараш дӀаяхархьама дона, юха жима деннера цара дона. И цара куьцнаш динчул тӀаьхьа ма лаьттира кхин масийтта шарахь иза дона. Хьалха хиллачу населениех хьаьжча, 50 тысяч, Аргунехь болччул, Гуьмсехь болччул бен чохь нах боцуш. И тайна аьллачул тӀаьхьа ма лаьттира еха шерашкахь дона. Жима тӀаьхьа-тӀаьхьа адам чудатталера цига дона. Шай-шай хӀусамаш меттахӀиттош. Адамашна квартираш хӀумаш вообще тӀаьхьа-тӀаьхьа бен еа ца йолийра цара дона. ТӀаккха вай цхьа вайна хилларг царна аьттехьа хилла дац. Вай цхьа а юрт, цхьа а отар санна яц, гӀазкхийн зулам ца кхочуш. Украинцаш тахана цхьа а, суна цхьа дона, тӀеман гӀовгӀа, яккхий тайпа гӀовгӀа герга а яц дона, 80% мохк ма бу церан лаьтташ. 80-70% мохк бу церан, тӀеман гӀовгӀа герга а яц лаьтташ дона. Нах шаьш ма бахара дӀа бехаш бу. Эцу экономический ущерб хилла ю царна дона. Цхьацца мехаш хьалдевлла, кхин цхьа а ма ца хилла дона. ТӀаккха вай йолу оьгӀазло, вай йолу дог-ойла церан хир яц, ца делахь, шо делахь а, тахана дуьне гӀортанехь царна гӀо деш долуш, и дуьне шайна дуьхьал даккха, шаьш шайна мостагӀий бацахь, цара дуьне дуьхьал доккхур дац шайна. И тайпа хӀумаш дина дона. Салам алейкум, рахматуллах. Марша вогӀийла, Булат. Вала, шина агӀо ялор ю, хӀуман ойла, может, цхьа план хилла мега, аьлла хета суна ма боху дийча. ХӀунда аьлча второй фронт хьаяьлла, царна выгодно ма ду, например, Россия чохь цхьана беспредел хилар, отвлекать бан гӀазкхий. Дац царна выгодно. И тем более гӀазкхий бу и чубаханаш дуьйцуш берш. Свободный. Не, да, второй фронт цара еш, шайна тӀе бег хьажо меттиг бичийр ма яц, Убайдулла, цара хьоьца цхьана. партизанаш меттахбевлла аьлла. ХӀара хӀинца явно Белгород дона, тахана суна а хууш дала, гӀазкхашна а ма хаьий дона, цигахь 20, 30 стаг валахь. Кхо-йиъ ю церан вовшех бертан, нохчий санна бертахь а йоцуш, дона, кхо-йиъ подразделение ю церан. Уьш шаьш вовшахтоьхчий дона, цхьа 30 стаг валахь церан, кхин гӀазкхий бан ма бац цу чохь дона. ТӀаккха эс 30 стаг ву дона, Белгород ца яьккхиний дона, массарна а хаа йиш йолуш хӀума ду. Вай шайн военный аналитикаш бу кхин а боцу. Если цига чу баханарш масийтта бӀе валахь, да, понятно, Украина чу буй. И санна долу шайн хӀума дуьтур дуй те цара? Вуьшта цхьа хӀума ду, шайн лаахь прямой атака а е гӀазкхашна. По полной тӀебахийта аьлла шайн гӀо деш йолу Западо шайн меттиг беллехь ма дийр ду цара и дона. И меттиг беллий те царна дона, суна цкъачунна ца хета царна и меттиг белла аьлла, иштта хӀума де аьлла. Жим-жим бу уьш, цкъа дуьххьара герзаш цара вайна хаьа, джавелинаш, стингерш бен луш дацара, юха яккхий тоьпаш яла буьйлабелира уьш дона. Хаймерш яли цара, хӀинца хаймерш гена кхечеш яла цара, кеманаш дала дагахь бу уьш, хӀинца хьаделла дац дона. Иштта жим-жим и нарастать еш ю церан и эскалация ю. ТӀаккха мел дӀагӀур ю, меллалц нарастать дойтур ю. Западан цкъа а ца хетта интерес цхьа агӀо тола а тоьлла, важа агӀо кӀела а йисана, баланс сил йогӀу цхьана регионехь дона. Церан геополитика цу хӀуманна тӀехь лаьтташ яц, церан геополитика мелхо дуьненан чохь лаьтташ долу ницкъийн баланс латтар тӀехь лаьтташ ю церан геополитика дона. ХӀинца церан суна кхоччуш хила баьлла сацам ца го, Россия вовшех кхеза демонтаж ву цара. Оцун баьлла сацам ца го суна тӀаккха. Иштта оцу хьолехь, если хилла хуьлий баккъал, может быть, тӀаккха признак ю цхьа хийцадала доделла аьлла. Цундела ладугӀур ду вай цкъа цигахь хилларг дона, сих ца луш. Вай нохчий цхьа сих хьаллета вай дона. Цкъа хилларг ладугӀий вай, хуур ду-кх вайна. Хилларг хӀун ду хиъча дона. Нийса боху, точно хӀун ду ца хаьа вайна хӀинца боху дийцича. ТӀаккха, Джамбулат, хӀинца Китай, Россия юха, по-моему, кхин цхьа странаш ю цига цхьаьнакхеташ, и цхьа юан бохуш ерг яц. Цара царна расплата ер ю шайн аьлла, короче, цхьа договор дац цара деш. ХӀинца и договор динчул тӀаьхьа тахана доллар ма хӀума а тахана юха оцу Америкин конкретно удар ца хила, если цара барт бинчул тӀаьхьа, Джамбулат. Валлонца. Хьо хеш вац, Джамбулат, микрофон хьал ца латийна. Вай, хези со, зай дӀаяьллера маьцсан, новкъа ву со. А, хӀунца хеш вон, Джамбулат? Иштта ю сан цунах йолу ойла, Муахьид, иза а даккха вай тахана дуьйцуш дерг ас ма аллара, цхьа билггал ас хиллачух хууш хӀума а доцуш дуьйцуш ду, кхана Ӏеча вайна хӀума билггал дер ду. ТӀаккха вайн билггал даьлла керла хӀуманаш дуй, цу тӀера а дӀа кхидӀа ойла йойла хир ду-кх вай. Вопрос ца хезар моьтту хьуна со Джамбулатан. Джамбулат, хезира ас хьайга дала долу вопрос? Суна ца хезира, со дӀаяьллера, зай, юха хатта. ХӀунца Россия, Китай юккъе цхьа ши-кхо страна юккъе барт беш царна шайна юкъе цхьа юань бохуш дерг дац, китайский ахча. Цара царна расплачиваться а деш, короче. И после того, оцу Американ, Европан, имеется в виду, дика минус ца хила, если, ну, пхи-ялх страна шайна юкъера дӀаяьлча, Джамбулат. Юккъе цхьа хаттар ду хьоьга дайтина. Муахьид, хуьлу дера, тахана цхьа шеко йоцуш хӀинца Украина дӀабоьду тӀом, оцу тӀамо хуьйцуш йолу вай геополитика, иза кхана хӀара сецар ю шен цхьана барам тӀехь, я кхидӀа хӀара конфликт генера ю яц, иза ма дуй кхузахь иштта хаттар лаьтташ ду-кх вай. Вайн нохчашна цхьа шеко йоцуш, и конфликт ма хуьлу гена а яьлла, хуьлу цунах. До конца ша дуьттуш, цхьана дӀаворталц дӀадахар вайн дика ма дуй доху, вай доху дисина хӀума а дац. Вайна хилаза дисина хӀума а дац, я вай сагатдан хӀума а дац. ХӀинца лаьтташ йолу дуьне, вайна, вай нохчийн къоман, обязаны бохуш доху шай-шай. Молчаливым согласием вайна тӀехь таӀзар дайтина ду. Цундела вайна хала ца хета. Иштта тӀедиллича доху. Вукху агӀора, дуьненах синца хьалатахь, хӀун даьккхина дуьне догуш вачу, и цӀе хьоьх летар яц ала а дац доху. Нохчийчоьнан цӀе летар яц олийла а дац, вайх юха кхин цкъа и хьаьрчар яц аьлла доху. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, и Россия сохранять еш йолуш йолу конец ю вайна и ца еза-м хаьа суна доху. Вайн любой конец мегаш ю, конфликт регулируемый хилахь, ну, Россия доху, и хьалха хилла Россия юьсур йоцуш, и путинский режим юьсур йоцуш, вайн вешан корта хьалатаӀабан, вешан мохк мукъабаккха вайн меттиг буьсу агӀо еза-кх вайна. Мича тодахь доху. Вайна оьшург хаьа вайн доцца аьлча. Джамбулат, укхуза цхьа хаттар ду, хьо дайтина. Салам делла оцу уьш. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Боху, то, что, ну, Ахмед Закаев очень сильно, короче, договаривается бо с Украиной, чтобы они сделали поддержку, чтобы вернуться домой. Джамбулат, мы переживаем за это. Если он вернётся, ничего не изменится. Что Кадыров, что это. Что ты скажешь насчёт этого? Ну, да, передаем, чтобы не переживали, потому что ничего подобного нету и не произойдёт там. Хеш хир ву. Салам алейкум, Джамбулат. Обратно бохчу яздина яра ас, яш яра. ХӀун яздина яра ас, ваша ца кхийтира со. Письмо цара, цунах лаьцна, администрация президента Америки. Всё, хьан лелари вай, оцу, мила ву иза, модераторс хабар хьатуьйсура соьга, хьо вари яздинарг вари. Цига кхечахьа оьший массанхьа кехаташ вай дахьийтина ду сан ваша, со ма гатде. Но вай кехаташ яздарх чекхдолуш дац, и кехат хьан цхьамма лоббировать деш дацахь доху, и кехаташ дукха яздина вай хьалха дина доху, и кехат чекхдаккха дезаш кепара хьуна, тӀехьуш чекхдоккхуш стаг вацахь, пайда ца хуьлу цунах доху. Оцу Украинехь, и вай цхьа шеко йоцуш, церан шайн интерес хьалхаяьлла бен цара и дина дац, но иштта хӀума ду иза политикехь. Нийса лаца, и момент лацахьара. Вуьшта и тӀехьуш долу хабар вай билгал болчу нахе тӀедахьийтина дара иза доху. ТӀаккха цхьа билгал болчу наха тӀедаьхча, чекхдалар, кхечу кепара хуьлу цунах иштта. Кехаташ яздеш годами йоккхахь вай политикаш доху, годами кехаташ яздеш Ӏаш ма бу доху, разные инстанцешка доху. Жоп ца хуьлу царна иштта. Джамбулат, оцу чубаханчарах лаьцна вопрос даийтина. Можешь спросить у Джамбулата, почему тогда украинские официальные каналы пишут о пленных и трофеях сбитых вертолётов и убитых рашистов? Ӏубайдулла, ас хӀун со информаци владеть деш вац аьлла хьуна, ас ма боху, муьлхха а дан, со цхьана меттара сахьт хьалха чу кхаьчна вара, хӀинца юха араваьлла ву со доху. Ас чу ца хьаьжча, ас телевизионный каналаш тӀе ца хьаьжча, хаа ма ца хаьа иза доху. Ас ша цхьана агӀо царна Западо сигнал дина, можете наступать на российскую территорию аьлла ца хилахь, цара иза себе ущерб дийр дац. И если они наступают, действительно, доху, если какие-то там украинские подразделения наступают, значит, они не латте доху, сигналы мегар ду аьлла. Вот иштта боху аса, суна информация, не владею, сразу дӀа ма айдара хан долуш а ду. Да, физически просто я это не вопрос, А, да, цундела и хӀинца и хоьттуш волчуьнга боху аса иза. Просто я рассуждаю из своей информации, я ци дихана, да, вообще и хӀума сайн муха го ситуация, просто рассуждать деш ву со дона. Вайн хета ма хетий дона, хӀинца муха хьайца хаьттира, Ростов, вай кхаьчча ма иштта дийр дара дона. ТӀекхоччи массанхьа вай, тӀе ца кхоччи, ваьш сацадаллалц ма баху, дӀа ма бахаби Будённовский вай. Колонна а ца баьхуш, просочиться дина, Москва чу а бахара вайнаш дона. И санна долу хӀумаш шаьш Украина дӀадоладой тӀаккха, и Россия бакъдийча, Ӏайнар йолуш ю, иншаллах, дона. Ва Ӏайнар йолуш ю иза, дона. Но и хӀума цара дийр ду дац, хӀинца йоккха шеко ю, дона. Если цара и дахь без согласия мировой закулисы, уьш действительно церан куьйгалла, дона, хаза несана доьна долуш куьйгалла ду хьуна церан. ТӀаккха, Джамбулат, цара если дина а хилча, если цара уже наступление дӀайолийна хилча, если а цара дальше оцу хӀуманна тӀе болх бер хилча, тӀаккха цара царна цхьа барт бина уже, СДА, СИА болчара царна. Иштта вайна уже цӀа баха, некъаш царна гӀайгӀа бича муха хета хьуна, Джамбулат? Суалан. Вай, да, даима а хӀотти, и цӀа дахар, тамци гӀерт аьлла, чу дахар иштта, и хӀума хӀоттахь, хьайгара ца хӀотти, Хьасан иштта ойла йолуш, дуккха кегийрхой буй хаьа суна дона. Вай дуккха дийцина кхуза, дуккхаза вай дийцина и хӀума, цига чу ваха аьлча суна, герз эцна вай мичахьа гӀур ду, Гуьржий тахана. Ша тӀаьхьа хийца ца лахь, хӀинца тахана Гуьржехь долу Ӏедал хьал, хаза нехан санна пророссийский ма ду. Стигалара вай чу оьгийла а дац цига дона. ХӀинца тӀаьхьара хилла долчу событешкахь гуш ма ду иза дона, насколько тахана цигахь чӀогӀа пророссийский лаьтташ ду. Цигахь вай сихдала ца деза тахана, хӀара дийр ду, важа дийр ду аьлла. Берташ, да, берташ бан беза, по мере поступления, олий, вопросы решаются по мере поступления, да. Гуьржий чохь Ӏедал хийцалахь, Россия чохь Ӏедал тахкахь. ТӀаккха вайн и масийтта условия совпасть тӀехь вайн некъаш даьлла дона. И ца хилахь а дона, вайн некъаш ца даьлла, тӀаккха. Оцу хӀуманна гӀайгӀа бан безий, цунна саготта хила деза аьлча, деза де вай. Вай саготта а долуш, цаьрца дуьйцуш хӀумаш долуш Ӏаш ду вай хьуьлла. Тахана хӀинца чохь хаттар дира кхин дона, чӀогӀа зелёный а елла, къемат де а делла, сийна поппар а елла дона. И бакъ дац иза дона, цхьа а цига хӀума а дац, вайн цига дерг хууш ду. И хӀинца оцу Ахьмадин йиллина йолу дона, зелёный, сийна поппар цул тӀех дона, цига хьалха дуьйна болчеран а ду хьелаш дона. Оцу Ӏедалшца, оцу ГУР-ца, оцу ВСУ-ца дона. Кхин уьш ма баций шаьш шайна полный зелёный ял тхоьца чу дахана, оха Нохчийчоь сийна цӀе латор ю, тӀекӀел кхуссур ю бохуш къамелаш деш дона. Шаьш цигахь детталуш шарахь дуьйна болуш а дона. ТӀаккха цхьа на публику деш долу къамел, цигахь ма Хьаким, цуьнан тоба, учебный хӀу ю иза, полигонный, и хӀумаш вайн ган ма гиний дона массарна. Иза долуш ду дона вай, и дац ца боху вай. Но это не значит, что дона тахана хӀинца и цхьа даздина дуьйцуш долу хабар санна хьал цигахь ду боху бакъ дац иза дона. Тахана цара бехчи хӀума тӀехӀоьттича бен хуур дац цунна хӀора дона. Украинцаш бевзачарна хуур ду, церан хӀума, церан аьлларг а дона, делить на два олуш цхьа хӀума дара гӀазкхи дона. Иштта ма дуй церан хӀума дона. Но тем не менее, тахана вайна и санна союзникаш кхин бан а бац вай дона. Уьш тахана мелла а вайна. Вай хьолехь тахана цхьа Дала делла совгӀат, союзнический дона. СовгӀат ду иза. Кхин, тем не менее, тахана вай раз аьлла дона, вай цига цӀахь нисделла, вайн гӀорра аьлла дона, стингерши, жавелинши чу Ӏийнар ю бохург, это не так дона. Жамбулат, иза хьо велар йо вайла? Ваьлла со вацара, муха ваьлла весла. Белгородский область и Белгород вайн гайна яц хьуна? Вале, да, вайн гайна ю дера. Белгород, да, Цара ма ю, на север ма ю, къилбаседехьа ма ю и дон. Иза Белгород граничит к северу от Украины, не к востоку, не юго-востоку дон. Мел Россия чоьхьа агӀор ю иза дон, тӀаккха. Ахьа муха боху, нийса кхетарий со, Абу-Халид, вайн, просто забар яра хьайн дон. Ас по карте хьаьжча, цхьа по границе охьавахча Ростов сихо тӀекхочуш, цхьа крупный областеш яц новкъахь. Ростовский область ю, Краснодар ю. Размах чӀогӀа хуьлу нохчий хуьлий, чё там Ростов, Краснодар дон. ДӀаволавелча дон, хьо вогӀий дӀаволавелча, 100 километр ма ю дон хала. 10 километр ю хала дон. Цигахь бӀеннашкахь километраш ма ю дон. На обратном пути Казань возьмите, бохуш санна. Да, да, вай иштта дон, а чё мелочиться дон. Вай цхьа 90-е годы вай цхьа деятель вара, политический, аьлла, ну, вам на самом деле околополитический вара, хотя вай и околополитический деятельш дуккха бара-кх цо, до верхов дорваться дина дон. Цара и дон, дуьйцучу хенахь элира дон, а чё мелочиться, сразу на Москву аьлла дац дон. Иштта хуьлу вай дон. Расчёташ бахьадийча. Охват. Оптимист, ну, охват широкий хуьлу вай дон. Так-то юххе егга, Мариуполь ю вайн юххе поближе егга. Ростована, так. Ольгина. Хаттабс аьллера дон. Нохчий санна тӀемало гина бац шена дон. Цхьанхьа доьлху аьлча самукъадолу, цкъа а цхьаммо мича воьду а ца хотту. Шен цига Таджикистанехь, Афганистанехь хилла ма вара иза дон. ТӀаккха цибал къаьмнаш, церан амалш гина волу дон. И метта кхин генахь а ца оьшу, эцу метта вай лулара суьйли махкарчара а, цхьа хӀума доладелча церан хуьлуш дара хеттарш. Иштта шу санна нах гина бац шена, цкъа самукъадолуш цхьаъ до аьлча, цхьа деш дала хӀума деза шуна, хӀун ду, мичахь ду ца хоьттуш, олура цо дон. Кхин цхьа хӀума ара боху дон, хӀума дӀадовзийта мегар дац шуьга дон, базахь зударша шадерг дуьйцуш хуьлу вара дон. Вот иштта амалш йолуш къам ду-кх вай. Джамбулат. ТӀаккха хӀинца наблюдать еш, иштта дӀадеза-кх вай пока, хӀун ду хьажаллац. Если цхьа переменаш хилуш хилахь, цӀахь всё равно власть дӀахийцур яц. Цо цхьа шайн оагӀор латтор ю позици, хӀунда аьлча вайгахь цхьа дуккха йоцуш информаци кхечира. Шайн цхьа гергара саг ву бохура, лекха дерча болх беш. ЧӀогӀа сагатдеш ву бохура шайн внутри хӀинца переворот хилар, Чечне, России. Юха шайн кӀентий мича хӀора бу ца ховш, короче. Царна хӀун хир ду ца ховш, Ӏаш ву шайн бохуш. Язъеш ву бохуш, шайн юкъе уже обсуждение йолийна цара. Иштта ду-кх цига самый основной дерг. Дальше хӀинца переменаш хилахь, всё равно цо по-своему цига болх бер бу цига Кадыровас. Иштта атта хийцур ю аьлла ца хета, Джамбулат, хьуна муха хета? Валланца. Делахь муха, Кадыров карахь хӀума хир ду моьттуш вац цигахь хийцам дӀаболо дон. Карарелла олуш цхьа хӀума ду-кх вай, забаре даьккхина. Россия чохь хӀума техкий дон, Кадырове карарели дон. Цунна карахь хӀума хир дац цигахь, дӀахеца, ца хеца дон. Цунна карахь хӀума хир долуш дац иза дон. Цхьа хӀума Ӏанадаханчул тӀаьхьа, это уже не его власти будет дон. Цунна лаамаш бу, но шен цунна лаамаца лаьлла ма дац, хӀинца лаьлларг Путин и Россия ницкъаца лаьлла ду дон. Де хӀума Ӏанадахча ма иштта дац цигахь. ТӀаккха ХӀинца сагатдеш волу хьуна ас эрна са ма гатде дара, Мувахьид, дукха сагатдо ахь, сагатдан вуьйш хӀума дац хьуна. Дала ма яздара хир ду хьуна, шен сахьте кхаччалц хир дац хьуна иза. Ахь тӀаьхьа хьо орта-орта ма дӀавала ца боху ас хьуна, ахь тӀаьхьа ду хьуна. И хӀума тӀехӀоьттинчу дийнахь ду хьуна, цхьа жима ницкъ гӀелбелла а карор бу хьуна хьайн ду хьуна. ПаргӀаталахь ду хьуна. Хьуна тӀехь дер дац хьуна яздинарг. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вистхилийша со? Вистхилла. Ва алейкум салам. Джамбулат аьллачун тӀера, Мувахьид а аьллачун тӀера. Вистхилла, Джамбулатам, да, ара ма вели. Всё, всё. Джамбулат ара вели, вели. Телефон точо, тера ду цуьнга. Тера ду. Собар дойта ду вай, хьачу валла, собар дойта ду вай, хӀунда аьлча цуьнан адресован дара сан ала лууш дерг. Муслим, марша вогӀийла хьо, Австрера. Ма дукха ю хьо. Чу валаза. Марша вогӀийла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. Вежарий, со хӀинца цхьана тӀаьхьара дина хаттар ца хезира, хеда со цхьа, связь дика йоцчу ца валахь, со цхьана пхи минотехь чу волу шуна. Дика ду тӀаккха, Джамбулат, дика ду. Кхуза цхьаъ вара хьоьга хаттар дан лууш. Со ву, со ву хаттар. Хаттар дан лууш вацара со, я хотел дополнить, Джамбулат. Таханлерчу дийнахь вай ницкъ ларбе элира тӀаккха Мувахьида. Керча хенахь дон, оццу керча долуш ду шуна. Буквально со мила ву кхийтира хьо, кхетта хьо, Джамбулат. Буквально 3 дня назад, буквально 3 дня назад я разговаривал с человеком, Свободная Россия организация, глава, буквально. У нас начался разговор. Я говорю: «Вы свободны, Россия, но вы боитесь говорить о свободной Ичкерии, потому что я сейчас хочу поднять такую серьёзную тему по взаимодействию чеченцев, свободных чеченцев, типа свободными русскими». Ну, кхеташ, Джамбулат, какую тему я сейчас затрагиваю? Кхеташ. И вот я разговаривал, я говорю, ваша оппозиция, я говорю, они боятся даже поднимать эту тему. Даже просто там, ну, телеканал «Дождь» иногда чеченских блогеров вытягивает, но никогда нету спикеров, которые говорят про свободную Ичкерию, ну, Тумсо резом хервасится, но всё равно нету хоть, как, хотя бы, босс, сейчас проверю, шум. Хотя бы каких-то опытных, да, то есть постоянно Адат, Тумсо, Тумсо, Адат. Нету других политических тяжеловесов. Я говорю, ваше движение, оно боится. Вот ваша свободная Россия, которую вы сейчас в Европе представляете, она боится вот разговоров с людьми, которые хотят независимости Чечни. Я говорю, и то бишь сразу автоматом под вопрос ставится свобода Северного Кавказа. Потому что неизбежный факт, если Чечня завоюет свою, когда, не если, а когда, иншаллах, Чечня завоюет свою независимость, неизбежный фактор — это то, что северокавказские республики будут отделяться, то бишь это, считай, Северный Кавказ отделился от России. Я говорю вам, вы поймите одну простую вещь, что если вы сейчас не начнёте диалог с чеченцами, свободными чеченцами, то вас потом в любом случае после падения Путина, после падения всего этого, Вас принудят к тому, чтобы вы соблюдали первый устав ООН о том, что любая нация, вне зависимости от его количества, имеет право на самоопределение. И разговаривая с этими людьми, они начинают говорить: ну кто есть лидер, который вот падёт Путин, падёт Кадыров? Кто, где есть какие-то лица, лидеры? Я говорю, это я абсолютно, Джамбулат, в этом уверен. Стихийно возникшие волнения там, да, если даже нету, в общем, там, доверять личность, я лидер, это я в частности сейчас говорю про Россию. Стихийно возникнут протест сейчас, на улицах, я говорю, появляются лидеры, они появятся. И Конечно. Куьйгаш ваха ма дахийта боху ас, доха ма доха. То, что нету сегодня, Навальный сидит, тот сидит там, эти в изгнании. Если это самый важный момент, чтобы это все стихийно началось, а на улицах появляются герои, которые уходят, и таханлерчу дийнахьа все наши, вай дӀа мел кхелхина болу, вай дон, турпалхой буй, они все рождались на улице, они с масс вышли. Таханлерчу дийнахьа они не были такими политическими деятелями, тот же Басаев, Гелаев, ну, и дукха бу уьш. Просто ара а ваьлла, кхетий, движение дӀайолийна. Цундела боху, шайн са ма гатде, и самое важное хӀума ду, шуна юкъахь движение дӀайолалар ду боху ас гӀазкхашна юкъахь. Шу мац делча хьалагӀовттар долуш дац шу. Шу мац лур долуш ду, шу кранаш перекрывать еш ю боху ас. Это на самом деле так оно и есть. И нам нужно чуть-чуть ещё подождать. Я думаю, ещё года два, и там уже реально начнутся мощные волнения. Это мой прогноз, типа, на 2 года. Аллаху а'лам, по-любому. Но это просто то, что я говорил, дог доьхна, халчу хӀоьттина гӀазкхи бац, которые говорили, что бац, тхан арабовла нах бац, тхан къам кхоьруш ду. И вайна юкъахь это совсем другая тема. Я не хочу даже её начинать. Почему? Потому что я боюсь того, что будет происходить у нас дома, когда шадерг керчинчул тӀаьхьа дуй. Прогнозировать боюсь. Аллаху а'лам. Аллаху а'лам. Но, валлахи, спрогнозировать точно развитие событий и невозможно, в принципе. Не, не, Джамбулат, понятное дело, что мы же, когда мусульманин говорит «прогнозирую», это же, мягко говоря, выглядит типа хьайн хетарг дуьйцуш ву, хетий, нохчийн маттахь даьхча. Сайн хетарг дуьйцуш ву, это не прогнозы. У нас нельзя сайн хетарг дийца, это я не считаю, что это прогноз. Я считаю, что это просто суна хетарехь. И всё. И ала лууш вара со. Я просто говорил о том, что вай руки опускать нельзя, керчу хенахь вай чӀогӀа керчаш ду и, иншааллах, иншааллах, керчар долуш ду и. И у меня такое ощущение, что наше поколение, да, Джамбулат, хьо и со, Муслим, Венер Муслимом, жима воккха, жима воккха ву, но я думаю, что мы вот застанем вот эту, так, четвёртую волна, и конечную волна, так, жёстко керчу волна, я цига кхочур ду аьлла хета суна, иншааллах. Со вели шуна, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Джамбулат, вистхила лууш вуй хьо? Микрофон. Вай, да, со хезаш вуй хьо? Со хӀинца дӀаелла ю-кх связь, со хӀинца подключиться до шуна, со вистхуьлуш, вистхуьлуш бохуш. Давай, давай, давай. Собар де, подключиться до шуна. Муслим, хӀун ду хьо волчу? ХӀун хьал ду хьоьга, могуш, паргӀат? Да, ас ву пайхамар, могуш ву, алхьамдулиллах. Иза балхана постоянно балха волуш, хӀума йоцуш дан. Чу ваха дукха хӀума яц, може, дийцаш долуш. Шу долчу хӀун хьалха валар? Дика, алхьамдулиллах, Алла реза. Голос ма гӀийла, хӀума ца хилла, касингаттина хӀума дац. ХӀума ца хилла. ДӀатаьхьна волу дела хила. Микрофон зажал, Муслим, микрофон зажал. ХӀинца муха хеза, хезий нормально? Дика хезаш ву, дика хезаш ву. ХӀара микрофон баш. Дика болх беш ца хьо. Цунах ду. Тема хӀун яра шу цу зен? Муслим, хӀун хета хьуна, ас аьллачунах лаьцна ма хета хьуна, цхьа хӀума. Дела. ХӀума тӀаьххьара схьадола ма лай, аьлла. Хьал 91 год, ГКЧП хилча хенахь. ДӀадоладелира и, цул хьалха, я хила, хениг хила, иштта штиль олу цунах, тишина лаьтташ ма дарий. И раз сан хӀума хилинехь, тӀаккха хьавална айла цо. ХӀинца иштта цхьа штиль йолуш общий, юхара бан-бан, Украине чу а тасадала раз кхин къаьхьа деза аьлла, цо ша дерг дӀадолийна. ТӀаккха цхьа муха, цхьа мутная вода поднялась, и пока не осядет эта мутная вода, пока не выявится, кто на что способен, кто куда побежит, прибежит. Цхьа хан яла еза цунах тӀаккха юха. Ориентирш. ХӀинца билгал яц цигахь. Хьаьтта хӀумаш. ХӀара хила ма тарлора, хӀинца хӀара хӀокхара хӀара дан ма тарлора аьлла вайна. Хьан хеташ долу хӀума де, пока билгал хӀума дац. Но обычно цхьа хӀума деш верг а, цхьа кино ярх, человек с ружьём решает всё. Вот иштта цхьа боевой группировка чӀагӀлой цхьа эрг. Цара дийр ду аьлла хета суна, или вообще церан возможность хир ю хӀума дан. ТӀаккха царна нах тӀаьхьахӀуьттур бу, хӀума деш дӀавоьдуш волчунна. А вуьшта цкъачунна на таких, на равных условиях или на слабых условиях, или на хабар дийцар бен кхин возможность йоцуш дукхахволу иштта хьал ду вай дерг. Ну, хьан хетарехь цхьана шина-кхаа баттахь, биъ-пхиъ баттахь, а контур вырисоваться дан тарло аьлла иштта, контур вырисоваться дийр дац аьлла иштта цхьана хьежам бу-кх. Кхин билггал ала хӀума дац цкъачунна. Суна хетарехь, нохчашца дерг а, кхечаьрца дерг а полностью цхьа определиться дина, билгалдаьлла хӀума дац, дехьа болчеран, сехьа болчеран. Цхьа хӀума кхаьрца лело мегар дара, дан дезара хӀокхаьрца, использовать бан безара аьлла, иштта цхьа мнение хилар доцург, контуры ещё не вырисовались. И с нашей стороны, и с их стороны. Говоря Украина, мы знаем, что за ними стоит заокеанские люди, Европа. Ну, Европа всех сдаст деза, кроме Англии и Америки. Цундела хенан замано дуьйцур дац, насколько там внутри ослабнет Россия. От этого будет зависеть. Какие контуры, по-твоему, должны быть выстроиться, чтобы понять хотя бы примерно, что будет, что мы можем видеть в будущие 5 лет? Там? Ну, давай будущий год. Ну, какие контуры должны выстроиться для того, чтобы было понятно, чтобы ты мог проанализировать ситуацию? Контур хӀун хила еза аьлча, в первую очередь, нохчийн ницкъ буй, цо определить дан деза, цхьа сформировать дан деза, цо цхьа центр силы, и вокруг него видимая поддержка и перспективы, которая может быть поддержка уже вай цӀахь берш. Основная масса вай цӀахь ерг бен хир яц, но сформировать дина йолу кулак арахьара хила езаш ю, арахьара бен сформировать йолур яц, вот в данном случае в Украине. Так. Насколько серьёзно и определённо возьмутся поддерживать какую-то одну силу, создавшуюся, именно военную силу. Кхин сила интересна яц вукхарна цхьа. Так, и цара поддержать еш хуьлу арахь болчара. Оцу Украина формировать дина йолу цхьа батальон хилли, полк хилли, бригада хилли, 2-3 тысячи человек, допустим. Когда и цара поддержать еш хуьлу финансами, оружием, боеприпасами, тӀаккха уже цара шаьш декъа боккхур бу, цара уже поддержка йийр ю. Иштта вариант хир яц. И цара поддержать еза, контр и хила еза. Поддержка, цара политически сначала поддержать йийр яц общий фразашца бен. Но финансирование и формирование бригады, которая будет иметь силу вооружённую. Вот и хир ю контур билгалйоккхуш. Это где-то 4-5 баттахь билгалъялахь, вер пункт а ца ялахь. Сомнения большие. То есть ты хочешь сказать, что если сейчас цу арахь вай вежарий цхьа берте а баьхкина, цхьа барт а бина, цу хене Дала мукъалахь Гуьржий а цхьа жимма паргӀат ер ю, иза паргӀат яьлча, тӀаккха вообще атта хир ду вай. Если мы сформируем какую-то единую силу, и там будут у нас под оружием от 2 до 3000 бойцов, тогда уже с нами будут разговаривать, да? А если они дадут нам сформировать такую силу, ара болчу массеран барт ас ца элира, бакъдерг дийцича. Какая-то, например, из двух на финишной прямой кто-то выходит вперёд. Вот и вперёд выйти дина, выходить вперёд, цара, например, поддерживать йолу, там заинтересован лучше. Цунна тӀе тӀаккха численность увеличиваться дан йолу, сторонникаш сов болу. Иштта поэтапно хуьлуш, а так нам не обязательно Грузия, нам достаточно даже и Азербайджан. ХӀунда аьлча обязательно Нохчийчу ван дезаш ма дац, и там можно и с Дагестана начать, почему именно всегда Нохчийчу? Дагестанский, конечно, хир ма бу цигахь, уьш ма бай цигахь, паргӀат йоккхур ю бохуш. Допустим, ингушский вариант. Вы пытались, Муслим, вы пытались в Дагестане? Не, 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 не в смысле, как мы пытались. А освобождение можно начать или боевые действия против России можно начать, как сейчас в Украине, так и в других местах. Это там один из вариантов. Вот. Не обязательно Нохчийчу ца хилча. Да, вот. Нохчийчу цхьана метта тоьйолуш, важа метта хир ю. Да, проникновение хир ю. Это потом беш болчеран, кхечеран, они будут лучше видеть это, но самое основное хила езаш ю кху, центр тяжести хила езаш ю цхьаъ уже, как сказать, обрасти мышцами, силой. А так сейчас, пацаны, такая 50-50 ситуация. Они ещё думают, кого поддержать, кого не поддержать. Вы такие, вы такие, хотя сами тоже имеют такие же проблемы. Массеран ма хуьлу уьш. Цундела ша Украине цхьаберш хилар доцург, нохчашкахь берш дукха, шаберш ма бац нохчашкахь. Цхьаберш гӀазкхашкахь бу, Ходорковский гӀарахь бу, тхьовна один новые такие русские батальоны бу, цаьрца надежда йолуш бу. ХӀунда аьлча всё равно ю вовшийн юххе ма бай уьш. Так, нам приходится преодолевать и национальную, религиозную, географическую эту разность. А теперь вот папа, мама, один украинец, другой русский, мы и те, и другие, мы граница, мы вместе были, один народ, одни христиане были. И понимание, и понимание из груз йолуш ю те. Цундела шаберш украинец вайгахь бу а вахара, тоже слишком опрометчиво. Царна юкъахь цхьаберш ткъачан бу, цул тӀаьхьа кхана хӀора ду хаалц. Но тӀом гена дӀабаха тарлуш бу, хӀунда Россия дукха йоккха ю. ТӀаккха центробежные силы цигахь как начнутся, тогда уже хьан цхьа тахана душ дерг, цхьа хӀума хийцадар душ дерг йоккха разница хуьлу цигахь. Цундела предугадать дан хала ду, но дан дезаш дерг хӀун ду, дан дезаш дерг цхьа действенная группировка ю, цо активизировать деш, дӀаяла езаш ю тӀаккха. Цо совдоккхуш долу хӀума, тӀаккха цунна тӀехь нах тӀаьхьахӀуттур бу. Маттахь беш, арахь беш, кхиниш беш. Суна иштта хета иза. А разговаривать можно сколько угодно, но опять же, как говорится, решает человек с ружьём. Как Россия оружием всё решала, как Америка решала, как сегодня домашние решают оружием. И другого варианта нету. Герз чӀогӀа хуьлий, цуьнца кечам бой, цуьнца поддержка возможности тӀаккха. ТӀаккха некъ ваха кхиниг дан, хьуна тӀехӀотта, хьуна хӀокху меттиг хуьлу цуьнан тӀаккха. Венаш. То есть, получается, нам нужно объединить все наши силы в Европе, я имею в виду политические направления, которые сейчас у нас присутствуют. Берте а даьхна, объединиться и сказать: «ХӀокхахь тхан ницкъ бу шуна, тхуна гӀо де, мы с той стороны готовы создать новый фронт». Предельно просто определение это. Нет, так не получается, никогда не получалось. Получается так, что появляется Наполеон. Получится, Муслим. Нет, появляется Наполеон, генерал. Получить, который объединить все силы не получится. Это изначально непроходной вариант. Да, конечно, да. Конечно, не получится, не получится. Ну, хотя бы тогда, хотя бы две трети соединить. Две трети. Собар де, собар де. Хьалли Наполеон Ӏедале муха веана? Он был где-то, он генерал артиллерии был, военной артиллерии. Вот, радикально решил вопрос с этим оставшимся пушкой там. Вот, хӀокхунна дӀа хӀукма де аьлла. И он так, ван, ши чӀагӀо, чӀагӀо, схьа а веана, он взял и взял Париж. Взял остальное. Цундела вот успешный верг вуй, политик хилла, в драке хилла, в бандформировании хилла, авторитет хилла, военный хилла. Кто успешный, тот идёт вперёд. Вот кто успешно пойдёт вперёд, он и возьмёт эту волну. А так, объединять, да, никто, уже забыл, там, Бахара, столько лет пытались объединять, разговаривать, никто больше объединяться не будет. Хьаллиг-то объединение хилац, только дробление бе. Вот, а тот, кто поставит себе цель, так, должна адабит, да, основной ук, это дакъият есть, Алла действительно, хӀама деш верг на поле боя. Он это может сделать. Иштта, скажем, сомнений нет, конечно. Тумсо шен куьйга хьа ца лаца, у него как раз бюджет появился, короче, гӀуллакх хир долуш дац. Должен идти вперёд, молодой долуш дац, и он должен на себя всё взять. Тумсо суббота. Бюджет бац, Муслим, хӀо аьллачун цхьа хӀума дагадеанера суна. Перед Второй войной декъала бой вай цхьана вежарша. Цхьана вашас элира, дон, ша тӀаман кийча ву-кх аьлла, дон. ХӀун дина аьлча, шиъ бара кхо установка, фагот ю шен, 20-30 гранатомёт ю шен, короче, столько же пулемётов ю, там и сотни стволов, уже кийча вара-кх, дон. Вот, миллион хилча уже бюджет йолуш ю бах Тумсогахь. У нас всегда там, цхьа жима ши хеташ хилча, нохчий шолгӀа зуда яло воьдуш цхьа хӀума дара, дон. ТӀейогӀу ши хеташ хилча, дон. Иштта ду вай хьал. Да. Ну, иштта блогерш, тӀаккха деятельш ду, кхайста растали нах, хьан тӀаьхьа вуьту, хьан лай бо, вийца бо, потом тӀаккха юха, а где результат, а где тайна мичахь даьккхина аьлла, да, вывод дичи юха основание йолало. Юха цхьа, муха ала деза, цхьа резко цхьа хӀума хуьлу. И хӀума хилча, тӀаккха оцо йо цхьа стимул, цхьа какой-то группировка дӀа чу хьалайолу. И исторический шанс, исторический момент аьлла, цхьа хӀума хуьлу. Хьала 91 года и ГКЧП яр хилла, кхин война в этом Украине. Йо, кхана кхин хӀун хир ду хаац кхин а совнах. ТӀаккха, цундела иштта поэтапно йоьду и дуй. А вай цӀахь муха дара? ТӀом дӀабоьду, гӀалой ша тӀемаш бен юха гӀердале, юха бан-бана. Цара Буденновск чохь хьаяьккхича, юха велларг хьалакхаьчча санна, юха чу садеара. Юха кхиниг хилча, тайп-тайпана дӀадоьду иза, чтоб циклично. Хьалаэлаш, охьадоьлхуш. Хаттаб хӀун олу бахара, новости хьажа, надо новости делать, аьлла. Сейчас смотреть нечего. Иштта новости хилча, дӀадоло и хӀума. Иза кхара Белгородский цига чу бахана иза важа бохуш, видимо, движение, достаточно движение яьлла цига, боху, да. Там вертолёты, кхиниг уже аьлла, ну, украинцы дуьйцу, кхалхаш дуьйцу. Что, как, кто организовал. Цунах результате хьаьжжина ма хуьлу, результат дика дӀайоьду, пайдана хуьлу, тӀаккха оха динера аьлла, итт волу. Цунах результат дика ца хилча, тхос дацара цуьнан цӀара. Закаев муха ду шен ара, айвина, айвина, айвина. Хьусайн, дӀаваьккхина вара, тхан информация яра, цо ФСБшник вара, вунениг дара. Юха обратно играть до. Иштта. Егайна насчёт, хьал дай. Муслим, насчёт Хьусайна дайга, хьагӀинчар, сам цига. Ирчнаг хӀун ду, то, что они постарались задним числом опубликовать указ об отстранении, да, он, во-первых, из устно, да, он, Муса Ломаев озвучил мне, что это возмутительно, что до сих пор такого указа не было. Ца далахь. Шаьш шен айхбаллира, шовда далахь, про нефтяной эмбарго статья, опубликованная 6 декабря, и да, я редактировать, и на там, и на дата публикации остаётся, да, но иштта адам за дураков забыто держать, и ма ца деза, да, да. Гучадаьлла, чӀогӀа чам боцуш даьлла иза. Вайна гучудолуш долу, украинчунна гучудер дуй, тӀаккха шен гӀуллакхе сий доцуш дер дуй, ца хаьа аьлла, да. Оццул Ӏовдал муха хир ву, да. Намного было бы лучше, честнее, да, никто не мог предвидеть, да, такого развития событий, аьлча, нийса хир дара, цӀена хир дара, да. Стараясь показать, что они как-то от него давно отмежевались, да, ситуация ещё более, да, усугубилась, да, вокруг вообще этой истории. И насчёт Белгорода дополнить их дара. Есть такое понятие, да, Первой мировой войны, как бег моря, что он история очень гордуется. Когда война дошла до такой фазы, что никто не мог прорвать фронт, они начали свежие войска подтягивать и стараться охватить фланг. И фланга в сторону моря, да, он. На самом деле это получилось так, что они до самого моря развернули фронт, да, он. Вовша фланг шабати ярачи. И сегодня у них в Донецком направлении, да, он, Донбасс направление, в глубину 100 километров тройной уже ищутся, линии ищу. Вначале, в первом этапе войны хилла йолу глубокий прорыв уже хир яц при таких фортификационных сооружениях, да, он. Ни с той, ни с другой стороны хир яц, да, он. Поэтому цхьана кепара усиление йоцуш фланг со стороны российской территории, может, постарались обойти, да, он. Это тоже вполне допустимо. Ну, пока мы билггал информацию ца хууш, не будем спешить с малым с выводами. Но вот именно такой вариант возможен. Ну, церан кхечу кепара беш хӀума бай цара тӀом хьал, нохчий санна ца бо церан группировка, шу ца йолу, ца до, иза контакт бо, оццул лелаш йолу тера дац, шайн дена туха герз долу, дера. ТӀаккха бала дукха ле церан, вовшийн чучча бохуш, оццул ца бала тарлора цара, амма, ну, шайн классический тӀом беш бу уьш, цундела, ну, та, вайн ситуаци, та, сравнить дан или оценить дан хала хеза, детально хӀума хууш ца хеза дерг. Закаев динарг хӀунда ду хаьий хьуна, обычно любое государство держит свой народ на том понимании, что государство всесильно. Спецслужбы всё видят, всё слышат, всё знают, всё контролируют. Например, Норд-Осте чу бахана верг, это вайн шайн ФСБ дина дара иза-м аьлла, дӀа ма дерзадой цара. ТӀаккха Ӏедална проблема яц, шайн ФСБ, шайн спецслужба дан а дина, совместно иштта нах байчи, церан шайн операци яра алар царна проблема яц, и операци проморгать дина аьлча, тӀаккха доккха зен ду царна. Иштта и копировать дан гӀерташ ву Закаев, тӀаккха постоянно у нас есть информация, у нас давно была информация, мы отслеживаем бохуш, Он в эту игру играет, и здесь шен промах ша цо замечать ца йора. Он слишком заигрался в этом. Поэтому шен цул совнах технически болх интернету хӀун до, опять же, они, видимо, не знают, они мелла простачкаш бу в этом плане. Сейчас наследить информацию муха до, след оставлять муха в интернете, ца хаьа царна, видимо. Хаьара цара иштта дийр дацара, кхечу кепара цхьа хӀума ладогӀар бара. Но основной цуьнан посыл хӀун ю? Мы всё всегда знали, у нас постоянная информация. Вот прямо из центра принятия решения информация ю шен бохуш. Ма дийцира цо, любой ши дош стигал тухуш. Цунна и дуьйцу цо. Цунна цхьа хӀума ала дара оцу Хьусайнах лаьцна. У меня такое подозрение, что шен лаамца бакъна вац и цига аьлла. Цхьана Ӏехийна тилайнехь я цхьана кепара кхетам чуьра ваьккхинехь цара вигина хила тарлуш ву иза. Цо зӀат къамел дечу хенахь ша кхача йиш йолуш ве, кхаьчна вац ша бахара. А цига дӀакхаьчча муха дийцар ма дуй, цуьнан кӀелхьарвала я цхьа гатто цхьа чертовер это. И маьрша валлалц цунах дерг билгал дац, цундела цхьа 50 на 50 аьлла мнение ю сан. Цунах дерг. Вай бакъдерг дийцича, стаг дӀататта тӀехула вай или бехке ван. Цуьнан шен бехк боцуш дац, но всё равно человек может я Ӏехалла тилавелла, я ша ларлур ду шега хӀара ма аьлла, бывает человек политику или заиграть а дей, раз ара кер воьду, кӀел воьду, я цхьа хӀума лоцу цунах. Цундела цо лело дезаш, цо лело хьакъ долуш хӀума дац вайна тахана лелош дерг. Вообще не в его это, муха ала, характере. Суна вевза дукха хан ю иза. Конечно, къамелаш хилла цуьнца, вуьшта вистхилар хилла, цхьаьна хетталар хилла, цига вахале, хьалха Украине вахале. Цундела шен кхин дог олура цуьнан, шен мнение, шен иштта цхьана хӀокхунна цхьана тӀеверзар, дуьхьал валар, это, конечно, характер ю цуьнан. ХӀун дӀа а вахана, и хӀуманаш цо дийцар долуш дара аьлла, вот 1% из 100, не больше. Сомнение, да. Аш боху шайн вовзар тӀехьа, къамел хилар тӀехьа. ТӀаккха церан кер вахана аьлла хета суна, мухха ванехь кер вахана цхьана агӀор, не смог он границу удержать, и он перешёл, его или захватили, или заманили. Муслим, ассаламу алейкум. А и вистхилчун дас хӀунда ца олу иштта? Почему его отец такую гипотезу не сказал? Цуьнан цӀий хьанал дина ма боху цо. Цунна ца хаьара, шен кӀант дика ца вевза цунна. Цунна шен кӀант дика вевза, деца къамел хилла сан. И чуьра, хӀинца и дӀаваханчу хенахь цхьа кӀира ма даьллий, практически даже иттех де даьлла иза связехь воцуш. Царна мичахь ца хаьара иза. Цуьнан хӀусамнанас бохура, боху цо, суна ца хезна, цуьнан дас хьадийцарехь. И чохь къамел деш волуш цаьрца телефон чухула, вовшийн на высоких тонах къамел деш чу хаза хезна. Шаьш мичара хьадийца, ша дӀавоху, аьлла, дӀа ара а ваьлла, дӀавахана и цига. Кечам бина ца вахана, вуьшта ца вахана. Цигара иштта дӀавахча, кхин уже кхин юха ца веана иза. А цо, цуьнан догӀа ма дац, и массара а, хӀинца хьадийцаш дерг, хьагуш дерг, цо дуьйцуш дерг массара а шен хьатуьйсуш, луьйш хилча, тӀаьхьа аьлла-кх цо и всё равно. А вуьшта цо бахара, Дела, цунах шен зулам дай иштта, гӀур вацаре хаьара шена. ТӀаккха тӀехвелла а ву иза, хевелла ву иза аьлла, тайп-тайпана дуьйцу цо. В смысле, бехказлакх гӀертара иза. Но наха тӀетоьхча хилча, товм товх стаг. Цундела аьлла цо. А уьш ша хьалхара тӀам тӀехь, шолгӀа тӀам тӀехь тӀом бина ма вай цуьнан да, хӀара а юха хьалакхиъначу хенахь тӀам юкъа вахана. Цундела, муха ала деза, шен стаг чуьра ара а ваьлла, массо а доклад деш ма ца хуьлу кӀант цига, я Украина йоьдучу хенахь цо гӀо аьлла вахана вац иза хьалха. А вахана вон тӀаккха ша аьлла гӀур вацара аьлла. Юха кхин дерг Закаев волчу хенахь, ткъа и цуьнца дӀакхета хезча, ма кхета аьлла цо цунах, дӀакхета ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха. ТӀаккха цхьа агӀо лелае аьлла цо Закаевга иштта цхьа хӀума дукха тера хьалха девнаш Мартан тӀера кхечам бохуш, бевзаш ши бан ма бай уьш. Цундела церан юкъаметтиг кхиниг сложно иштта дӀасаяккха. Да, но иштта вон де хилча, цунна керста воллур ю аьлла ца хета суна, Стечкин яц заряженный. Стечкин ежи хӀу дийр ду цо цхьана Стечкин? Да нет, дело не в Стечкине, Стечкин ма яц дийча. Против него был очень мощный компромат, который он не смог сдержать, и ему пришлось это всё говорить. Суна иштта ду аьлла хета, вот, по отношению к этому человеку. Не, и гипотез яц, лучше оставить просто щас. Не, дело не в гипотезах. Дело в том, что шен иштта да волуш, цуьнан дас тахана селхана и аьлла долу хӀума дац, иза доккха хӀума ду и. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь эццул къонах да а волуш, иштта догӀун, вайн гуш вара-кх, весь его шлейф мы видели, да? И то, что он резко просто, Не, къонах, резко, да. Да волуш, Абарг Зелим ма хилий, Абарг Зелим хилла, цуьнан ши кӀант хилла. Дело не в этом. Просто. Вот, то есть, смотри, ты эту гипотезу отбрасываешь, и ты абсолютно думаешь, что вот в таком шлейфе, как он жил, он всё-таки на них работал, и что хьалха дуьйна. Не, я вообще ничего не думаю насчёт этого. Не, просто то, что я вижу, я анализирую. Компромат. Есть компромат. На человека есть компромат. Значит, он что-то сделал. Вот, ну, где-то какую-то слабость допустил. У нас же есть вон канал Люхох Чуадон, Си дац бохуш дон. Мы же видели, да, что всё, что угодно. Ну, я понял. А тот, который с Австрии, который черенком там размахивается, цунах компромат, он что, тоже такой же? Или как? Его украли, или как с ним? Ну, он психбольной, у него там прям видно, он шизофреник. Да я у обоих это замечаю. Почему ты в одном видишь, в другом это не видишь? Вот это Не, я ну, хотел догнать. Понимаешь, в чём дело? Даже харизматичность двух этих личностей, она несовместима. Один реально психбольной, которого просто, да, хьийзош дац, массо метто текхош, цуьнан къамелаш дойш. А второй вот просто буквально из жёсткого, активного, да, дог леш, да, уже, да, у него до истерики доходило, когда он выступал. Мы же видели все его выступления. Он просто, да, он уже инфаркт хилла, хьал тӀе олуш, да, он иштта ма вара, это, ну, я не могу поверить в то, что Милуьйца, объектно юьйца, я Австрия черенок юьйца. Не, собарде, Дел, да, давай, взрослые люди, давай по-взрослому будем говорить. Мы по-взрослому Не, ну ты со своего ракурса это так видишь, просто то, что непонятно, почему вай, говорит, мы сразу адвокатами становимся все, мы так не можем. Я не становлюсь Вот мы не можем, ведь смотри, Саваш, просто ведь вот весь мир, вот смотри, 8 миллиардов населения на планете, вот все болеют аппендицитом. У ингушей, у нохчей это нельзя. Бог, это везде это. Нет, ну, нет, ну ты сейчас очень глобально привёл пример. Не, ну, в смысле обсуждать? Да, ну, она просто возникла, её обсуждают. На самом деле, я вообще был законодателем какой-то глобальной темы, да, и мы сейчас перешли на одну личность. Я вообще не хотел на это переходить. Но мы взяли. Не, я вообще не хочу переходить. Что Элла, то, что он от этого отталкивался, то, что его отец говорит, от этого отталкиваешься. Под его действием от этих людей отталкиваешься. Доккха хӀума ду, Саваш, доккха хӀума ду, цуьнан дас, цуьнан Эллага, цуьнан дас, цуьнан цӀий хьанал далар, цу иштта хилара, иза реально дон, уникальный, доккха хӀума ду, кхетий, валлахи, дукха дон, и стаг, иштта дехьавалар, кхетий, эццул Ва суна дац, хӀун ду и доккха хӀума, в чём разница? Эццул, нет, как, большая разница. А министр обороны дехьавалар, иштта чӀогӀа разница. Не, ну хорошо, ну смотри, Хамбиев дехьавалар, Хамбиев, это тема, которая 20-летней давности. Та же Рубати коьртанца дика йолуш зуда дац, она это всё начала делать, это мы на это посмотрели, ага, приход, да, дадите его. Не, суна цо приход ца кхета, хӀунда ца кхета, хаам, Саваш, объясни, то это не первый случай. Вот то, что меня А какой у тебя ещё, после Рубати какой у тебя, после Рубати какой у тебя ещё случай есть после Рубати? Нет, до Рубати, до Рубати, не после. До Рубати, до, скажем, это 20 лет назад было, это другие вообще темы. Не, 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 после этого, вот послушай внимательно, хьажа, вот начнём, имдилан бах цо Литвиненкос. Дала декъал войла. Он вокруг него был. Цу ши доттагӀа ву бах цо. Ты видел этот ролик, когда отец Литвиненко сказал: «Я потерял своего сына, но нашёл себе брата», и указал пальцем на Закаева. И вышло так, через энное время он со своим убийцей своего сына в российских каналах он выступает, как плохо в Европе, как здесь хорошо. Вот у меня спрашивается вопрос. Ну хорошо, так же, так же, этому одному личности, а? Бараев дон, деваша вара, иштта вахийна, къамелаш деш. У нас тоже там такое было, и что? Ну так надо всем такие эти находить. А, дуьйцу, да, нет, как адвокатами всем надо становиться. Нет, нет, вот Муслим тебе сейчас говорил. Муслим свою гипотезу говорил. Цун гипотезу, цун хетари моттари ду. Нет, собаре, хьайн хетар мотта ду, цун сайн хетар мотта ду, но это не далил. Муслимс хьоьга и стаг шена вой, дика войш ву аьлла дон. Къамел ма ди цо, хетий? Ша цецваьлла ву, цо дойла дац аьлла. Вот, хьажа, сих ма ло, бо. Сих ма ло. Вот со сих луш, со цун таквир деш вац, цун вообще мила ву ца хаьа, хаа лууш вац. Просто цхьа тамашийна ло, цхьа ву долу, и вай чу дойла дац, это вообще невозможно. Бо цун цецвала. Как государство строить, я не знаю, если мы каждого всех будем отмазывать, и всё будет, всё гладко и хорошо. Не будем мы никого отмазывать, мы никого не отмазываем, мы просто определяем, сих ма ло боху вай, кхетий, вай тахана дон, тахана леш дийнахь сиха ца луш движение. Вот и ду и сих ца валар, и цун адвокат ма хила, цун прокурор ма хила, а дитиш, тем цхьа пайда дерг дийца боху. Да? Вот, молодец, хӀинца хьо хеш ву. Вот со мийца иштта вара. Вистхуьлуш. Просто то, что я не могу понять, сам то задним числом и разжаловать его. Ну вот вопрос, как он туда вообще попал? Не домой, а в ОМОН как он попал? Вот это мне интересно. Не, это уже другой момент. Я тоже самое Я могу сказать, как он в ОМОН попал. Муслим. Ас Абоня вала, Абоня аьлча цигахь хьалха бухахь хилла волу Мурад вуй, цо вуьйцуш волу цара. Зумсу вукху тайпана ву иза, вичина. Иза цигахь хьалха волу дукха хан йо хӀокхунца, кегий болуш дуьйна цхьаьна хилла, вевзаш хилла ву уьш. Иза Мартан тӀе цхьа ву меца. А и ша Зумсо вуй, Хьусайн? Хьусайн Зумсо вац. Цу нани Зумсо. Марсиан, собар дина, вистал валлалц тӀаккха иштта. Суна ца хаьа, делахь, цуьнан тайпана милар, Зумсо воций ма хаьа суна. Нана хила мега, я не знаю. Но ас бохуш дерг, и Мурад волчу тӀе вахана ву. Мурад волчу тӀе а вахана, цуьнца ВСУ цигахь оформиться а дина, цара на контракт подписать а дина, цигахь вара. И выступление къамелаш дан волавелча, цунна и хаьттина уггар хьалха Закаевс хаьттина, и накъост мила ву, оцуьнца познакомиться лаьара шена. ХӀунда аьлча, он харизматично выступал на молодёжь, десар дора. ЦӀахь болчара цуьнга, хьо дӀасацара шаьш хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, цо наезчина цара, йо, тӀаьхьара йо, цо хьадийцарехь. Ас Хьусайн дийцара соьга, шен хабар хьатоьхнера боху. Шена ма луъу тӀом бахьара цо, и къамелаш мукъа ма дахьара цо, и ма де алаш цуьнга, аьлла. Кхузахь болу, вайн Нохчийчохь болу кегийрхой бу, церан ойланаш керча йоху аьлла. ТӀаккха саца сецчи, есть такая система у спецслужб, если ты не можешь какое-то движение ликвидировать, то возглавь его, аьлла, или постарайся его привлечь к себе. Цара кхин дӀа ца ваккхавелча, саца велча, да? ТӀаккха ван а веана, видимо, поставили, возможно, поставили задачу, давай сюда выкрадем или что делаем, или переманим, или перекупим. И цара перекупить вина ца вина, Аллаху аълам. Я цара вадайна ца вадайна тоже, сама хила тарло аьлла бахара, Марсиан ву, цо категорично олуш ши. Аса защищать веш ца боху, но цо динарг сайн дина хила ца лууш боху аса бакъдерг дийцича, сайн вовзарехь. Валлахь, хьан вевзаш воцчу динарг атта ма вай, дӀатата, хьан вевзашерг атта ца тарло вай, да. ТӀаккха. Цундела иза, и Закаев уггар хьалха ша ву цунна тӀе выйти динарг. И Закаев оцу Мурадай, хӀокху Хьусайнай, цигахь болчарай, цара вина ву иза вукхаьрца, Украина болчара, знакомый шайн политический, цара руководитель веза шайна аьлла. Кхетий? ТӀаккха цара ван а вахана, хӀара главнокомандующий баьхначул тӀаьхьа, аса цуьнга элира, аша шайн тӀе хӀоттавой, шу хир дац цунна управлять деш, тодийр ду шу управлять. Делан дина аша аьлла. ТӀаккха, ну, динарг дина, шайн мел де а, цуьнан контакт дӀаяьлла дуккха хӀара вай компания. Но ша нийса до ша цхьа агӀор лелар ду бохуш ма варий, иштта цхьа пайденна хир ду хӀара бохуш. Он видел такое развитие событий. Цундела шен уже цуьнца долу юкъаметтиг цхьа галъяьлча тӀаккха. АхӀа, дӀавала, дӀахеца ша аьлла. ХӀунда аьлча цо хьан мел оттуш, гӀо тӀе оттуш, кхин меллаг цо, и шен настраивать еш йолу и администрацию ю, шен правительство бохуш. Массо а хӀума хьакъана тӀе хаийна яра цара, окху кхаа-виъ стагана тӀе. ТӀаккха кӀордехьа вахар бу хьакъана. Вот и Мурад вистхуьлуш вац, цуьнан хилла волу, и амир вуй цигара волу командир иза. ТӀаккха вот он ничего не говорит. Дика дара цо аьлча. Вай аса вистхуьлуш вац. Ну, я не знаю, хьан хир ю цигара. Цо вистхуьлуш прояснение хир яра цунах более-менее, ас бохург сайн, и вахарий, и зигарий, я эстай, я ша вахарий, иза версиш бен яц, цундела сразу иза дила хьакхар ма дика дац, вай бусулба ду вай, бусулба. Цо, например, вийна бусулба стаг вац, цо дӀавелла бусулба стаг вац, винчи я цхьа а хӀума. Цо нах дӀабала буьйлалой, тӀаккха уже конкретно иза дила хьакхийша меттиг бу вайн. Цундела цунна сих ца вала лаьара суна. Я хочу сказать, тахана хӀара оха некъан хьалха а ваьлла, вай ваша а хилла хьалха ваьлла волуш волу Ахьмадин юххехь дӀахӀитта шен мохк безаш, шен дин дезаш болу къонахий буй вайн хаьа, Европехь, дин дуьнен тӀехь уьш цхьаьнатоха, нагахь парламенто вайн пурба лахь, вай Ӏалашо ю, къонахий тоба олуш, тоба вовшахтоха. Сегодня мы готовы объединиться вокруг нашего переводчика, который идёт по пути свободы и независимости. И мы сегодня ответственно заявляем поддержку нашего переводчика. Мы учреждаем партию. Админ. Ас али, ас хӀинца Муслимс дина къамел хьокъехь сайна цунах девзаш дерг. Хаджи Мурад ву иза, Муслимс Мурад бохуш верг, иза зумсо, иза Арсанов Вахин йишин кӀант ву моьттуш ву со догӀун цигахь волу. Действительно, Хьусайн цунна тӀе вахана ву, Хьусайн нана зумсо ю, Хьусайн ша Пхьамто ву моьттуш ву со догӀун. ТӀаккха бакъдечох ситуацехь суна уггар къахеташ верг цуьнан да ву. Суна и цӀа ган а гина, и хазна несан оьзда стаг ву. ТӀаккха къахьегна а ву иза догӀуна. Кхетам болуш ву, хӀуманех дац. Динех кхетам болуш ву, пачхьалкхех кхетам болуш ву. Нохчалла долуш ву шеца, дика стаг ву-кх и. Цунах суна бакъ къахета. Цунна дина долу къамел цо атта дина а дац. Но Хьусайн цига вахар муха нисделлехь а, я ницкъаш нисделлехь, я шен лаамехь нисделлехь, Хьусайн бехк бу цигахь и нисвалар догӀуна. ХӀунда бу? Цу нахаца дукха хабаре вуьйлар и догӀуна. Ша цхьана агӀор уьш переубедить бо, цхьа вай нохчийн къоман юкъахь консенсус еш вара иза, не именно власть тахана цӀахь йолу. Цу властан кӀелахь болу наханий, кхуза арахь болчу наханий юкъахь консенсус, цунна идея суна евза, и яра цунна идея. Эцу идея юкъахь неопытный стаг заигрался аьлла хета суна. Где-то в любом случае цига кхачар, цунна шен мотт эшар бехк бу цигахь догӀуна. Цаьрца хабар дукха цхьа, муха эр догӀуна, и защитный слой ю, и защитный шен гӀагӀ дац, и дӀа мел далар бехк хета суна цо догӀуна. Нужно понимать, цу нахаца ша къамел дечу хенахь, в любом случае, эти люди, что они всего лишь механизмы системы. Цара мел хаза къамел дийцахь а, система шайн задать йина функци цара выполнять йийр ю, перемолоть вийр ву хаа дезаш дара цунна догӀуна. Иштта аьлла хета суна, а вуьшта поддерживаю Муслимс бохург, цхьа шеко йоцуш Ахьмада чу иккхина догӀуна, чӀебилла Муслиман тӀе а вахана, цигахь шен друг ему захотел стать главнокомандующим догӀуна, перед этим с 14-го года уьш цигахь болчу хенахь, уьш масийттаза холчу хьоле хӀиттинчу хенахь, и Муслимара, АдамгӀара, в частности, Муслим масийттаза цуьнга хьунгара иммунитет езаш политически догӀуна. ГӀо даьхний хаьа суна дона, цо гӀо ца диний хаьа суна. Естественно, после этого цу хенахь хӀорш, они могли его запачкать, там, связь с каким-то добровольческим отрядом. А тут уже масштабная война, тут большая политика, и хӀокхахь хила лиира цунна, да, цхьа вукхара тӀе ца дитира хӀокхунах. Цигахь цхьа нах бу, метта Хаджумра долуш дӀавахана, Зумсо, Зубайри, цаьршимма дийцина ца дийцина ца хаьа суна, но кто-то оцу Муслим волчу цхьа ваханчунна, естественно, оха политика, политический вопрос обсуждать дира. Шуна генарг кхуза Европехь дерг генар бен ца хезна шуна, чоьхьарам шуна ца девза, но и кхуза герга веача хуур ду шуна, цо мел дӀакхаьчча-кхаьчча питана хуьлуш ду, нахана юкъахь разлад хуьлуш ю. Кхузахь хир а ю шуна аьлла, къамел хилла, это не значит, что ас аьлларг дина Муслимас цхьа ког баьккхина дона. Муслим воккха стаг ву, соьл воккха ву иза, шен кхетам бу цунна, шен накъостий бу, шен хьехамчаш бу цунна, дац дона. Цунна шен собственный мотиваш яра, и хӀума тӀе ца дита, къобал ца дан дона. ТӀаккха вуьшта тхо массо а вай маьрша адам ду вайн, шен политический видениш делить ца дан дона. И дан а дина, это не значит, что я кого-то там навострил дона, дац. И Адамса тоже ца витина и дона. После этого он искал тӀе тоже метта лелаш вара иза, и действительно, тогда это не был ОМОН, это цхьа шайн в составе ВСУ подразделение яра иза. Иштта Ахьмадана тӀетовжийла яьлла цигахь, хӀокхара елла царна тӀетовжийла. ХӀокхарна а езара шайн политический, как бы, взаимовыгодный союз. Но Муслимс ма боху, я согласен, что там не могло быть никогда равного союза. И он всегда играет на человеческих слабостях, да. Вот желание быть там офицерами какой-то несуществующей армии, да, он с Хусейном лично хилла къамел ду насчёт Закаева, цо аьлча, аса самозванец ву, аса даима аьлла, аса дӀааьлла иза. ТӀаккха цунна ца деза дора иза дона, тӀаккха ша вуй самозванец, элира цо дона. Шега только бакъдерг алахь аьлла, предупредить веш Хусейнс дона. Телефон чохь дукха къамелаш хилла, аса ву, хьо а ву самозванец, элира аса дона. ТӀаккха, хӀа, аьлла, юха, цхьа жима хьаллетира иза дона, юха хьаллетчара, цхьа жима цунна выпалить дайтина, Хусейн, хьажал, ахь хьайга бакъдерг ала элира ахь. Иза дӀааьлча хӀинца хьаллетта дона. Хьайга бакъдерг аьлча, хьо хьаллетта хилча, соьга бакъдерг де, хӀунда дехара ахь аьлча. ТӀаккха раз аьлла, он одумался, да, бехк ма биллахь, ша действительно сорваться хилла, ша бакъдерг олуш хила веза дона, нийса боху аьлла дона. ТӀаккха хӀунда хета хьуна ша самозванец? Ас боху, аш шаьш ичкерийский арми ю боху, вукхо ша ичкерийский правительство ю боху. Вообще, кто вас уполномочил его правительство создавать, вас армию создавать? Любой пхи-ялх стаг вовшахкхетта, шаьш арми ю аьлча, национальный арми хуьлуш хилча, тӀаккха вай дукха хир ю национальный армиш дона. Цундела ду-кх шу самозванец элира ас дона. Шена ца лаьа доброволец. Хьуна доброволец хьуна ца лаьа, это хорошее, как бы, желание дона. Но армия это инструмент государства дона. А где государство, которое именно вам вручило вот этот ярлык того, что вы являетесь именно национальной армией дона? Шу бакъо ма яц аьлла дона. Иштта къамелаш хилар тхойшинна тӀаккха. Цунна цхьа дин, наци чулоцу идеяш яра цунна дона, дац. При этом опыта не было. ТӀаккха в любом случае, и цу дина долу къамелаш, оцу наха сов тӀех дина долу къамелаш ду аьлла хета суна бехке деш дона. Тахана цунна хилла кху хиллехь. А по факту вайн гуш ду, урон, нанесённый его переездом, просто колоссальнейший ю во всех отношениях. В отношениях с Украиной, в отношениях к нашим добровольческим батальонам, в отношении падения престижа, идеи независимости. Дукха, дукха просто колоссальнейший ущерб ю, Закаев санна цхьа а зе дац бахара дона. Это уже было видно, что он понимает хилларг хӀун ду и старается как-то нивелировать, но и тем самым совершил ещё большую ошибку, там, издав задним числом указ, но ущерб колоссальнейший ю. Вистхила мегар дуй со? Вист соьга хаьттича ду. Ас бохучун, ас тӀеэр ду шуна шу девлча, ас хьажим ас дийцинчун. Шен хетарг тӀе аьлла, у меня есть ещё дополнить по этому поводу. Джамбулат, по поводу колоссального ущерба, я последнюю часть твоего разговора скажу, насколько он нанес колоссальный ущерб престижу, нашему движению, я не думаю, что он нанес ущерб, именно связанный с Украиной. Почему? Потому что украинцы, вай, как мы в первую войну воевали всем народом, ещё любой стаг шайн агӀо хилча, дозал деш, хьабохуш бу уьш. Я не думаю, что этот человек, он нанес какой-либо ущерб. Почему? Потому что помимо этого человека есть очень много наших братьев, которые доказывают совсем в обратную сторону. Я думаю, ну, не может вот эта букашка, да, нанести какой-то ущерб тому, что делает Ичкерия в Украине. Но то, что это ущерб, я с этим согласен. И на самом деле я считаю, что движение, которое сделал Тумсо с этим своим якобы убийством, это, он намного больше нанес ущерб нашему движению, нежели чем вот этот Хусейн, который перебежал, и все его считают психически ненормальным. Потому что то, что происходит, это невозможно объяснить какими-то разумными действиями, да, анализ, вариант, тут просто, как Жириновский говорил, посмотри в его глаза, он же шизофреник, ну, цундела это все относится из ряда там медицины, да. Это что касается того, да, Жамбулат, висхила. Хорошо, висхила, висхила. Я просто говорю вот эту последнюю часть, и есть еще другие, которые я скажу потом. Дика ду. Я тоже тогда жима дополню, думаю. Ну, ладно, тут мнения могут расходиться. Я не захотел тогда, в самом начале истории с убийствами там блогеров, её скомментировать ца дира, хӀунда аьлча, когда горит, там, подливать масло, это нехорошее занятие. Да, изначально я сомнение, что это спецоперация российских спецслужб по дискредитации идеи независимости. Да. Изначально я Россию устно озвучивать и раз в близком кругу. Ну, дальше уже как бы параллельно нахана ойланаш дагайо, цхьаболчара дӀадеа, цхьаболчара шайна дагадеа, тема йийца а йолийра дона. Хусейн синага, мне кажется, вот это вишенка на торте дона, цара динчун дона. Вот эта операция. Хусейн динарг намного тяжелее ду аьлла хета суна. ХӀунда аьлча, тахана цо, это такой сильнейший контраст, он, сийсато дина долу къамел ший тахана цӀа вахана Ахмат сила, Россия мощь бохуш деш долу къамел. И мало того, он зазывает. Психиатрия, Джамбулат, психиатрия. Не, это пускай, это психиатрия, я не выступаю сейчас ни в роли прокурора, ни в роли адвоката, я просто констатирую факт, долуш дерг, ну, хӀума хаза ца хетча, ну, это факт. Сегодня, спустя столько лет, когда были и похлеще предательства, и переходы на чужую сторону, как бы на вражескую сторону, но цу хенахь, по крайней мере, это было вынужденный, может быть, у кого-то, то есть не вынужденный, слабость проявить, это цара лаца делла цара, цӀернаш дӀалаьцча ца лаца делла, я шена хьунний и хало ца лай лелла дона, разные маьӀнаш дар. Кхузахь человек не был сдавлен какими-то обстоятельствами. Ас бац, шен бац. Джамбулат, мы не знаем, какие обстоятельства на него давили. Да, мы не знаем, но, по крайней мере, мы знаем, что он был здесь, в Европе, и если бы он не выходил бы на связь и не старался бы там что-то, от них как-то что-то, да, он лучшего посыла сейчас, вот эти посылы, его прямые разговоры, вот в этом есть его война, всё, что позиции заявленных, с ним так не заигрывали бы, да. Иду, смотри, теперь, что в итоге хуьлуш дерг хӀун ду сегодня, цунна хандехь тапча ю, и хӀокхахь шена цхьа а кхерам бац, хьан ду. Да, там есть разные, как бы, сигналы, Часто у него выскакивает, дӀавахийтар ма ву аша вуй. Это кино, Джамбулат, это кино, это кино, которое делает Кадыров Продакшн. Да, Саваш, дӀадийцина, я понимаю, что кино, ша кино ю, и цо дагара дуьйцуш дерг, цуьнан дуьйцуш дерг, там, дӀасакъасто хала а хир ду. Ас боху, там, вызывает опасение, что ша дӀавахийтар ма вуй аьлла цхьа, как бы, вопрошающий, шозза-кхузза у него проскочило дома, да, там, понятно, что уже, как бы, он себя не чувствует особо дома, да, свободным, но и тем не менее важно не это, важно то, что там цо деш долу къамел, момент Европехь уьш санна, цхьа санна кегий болуш, хӀара маршонан новкъахь цхьана хӀумане са а тийсина Ӏаш болу нах, которые, может быть, успели захватить там последний уходящий поезд джихада, да, 2000-х, да. И нах буй, тахана кхана хӀума карча долахь, наиболее активный къахьега там болуш болу хӀокху Европе и прослойки молодого населения, вот цунна еш удар ю иза идеологически, да. Цо деш долу къамелаш цигахь, цуьнга или цуьнга дойтуш долу къамелаш, без разницы, да. Вот на это, это однозначно спецоперация, да, российских спецслужб. Бьёт сильно, да, если честно. Вай там, мы живём в своём миру, а молодёжь ладийгӀа ваьлча, церан вай санна чӀагӀо яц, идеологически чӀагӀо яц. Цигахь, короче, брешь пробита очень сильно, если честно, да. Цундела я считаю, что всё-таки вред колоссальнейший. А насчёт украинцев, да, эр дара ас, предполагать деш а доцуш, у меня есть обратная связь с офицерами отставными в Сумах, в Чернигове, ну, в Харькове, и цара дуьйцу къамелаш суна хезаш ду. Они так не считают, что нет ущерба. Они как раз-таки считают, что мы несколько идеализировали чеченцев. И несмотря на то, что мои товарищи, бах, всё, къамел дечара, ну, наши товарищи не из, как бы уже состоявшиеся люди, которые там на какую-то мелочь не поведутся, но даже по ихней психике это ударило сильно, бах цара, ну. Вот. Цундела ущерб ю цигахь цхьа шеко йоцуш ду. Я сейчас скажу, 2 секунды. Ну, цхьа хӀума хаьа суна, Джамбулат, кхузахь Европехь болу вай дуй, вай доьзалшка чудилла дезаш дуй хаьа суна и независимость, вайна санна, вайна санна, чохь санна, иштта хӀора дас шен доьзална чудилла деза аьлла хета суна. Къамел доцуш. И дуьйцуш волчуьнга, и цуьнан цхьа а будущее яц, иштта иза адми, примерно, шен доьзална хоуьйтуш волчо. Иштта бен хир дац, хӀоранна чохь хила дезаш дуй дац, и дуьйцуш хӀора дийнахь. Кхузахь временно даьхкина дуй, вай цӀа дала дезаш дуй иза, хила дезаш ду царна чохь, хьабаккха безаш буй мохк, иштта и дийца дезаш ду шен доьзал, шен жима, шен цо ойла йолуш волу стаг мила валахь. Вистхила мегар дуй? Вистхила, цхьа вистхила фаза. Вистхила. ХӀинца хӀокху тӀаьхьарий вистхуьлуш волу шинга хаттар дара-кх сан дуьхьал. И Хьасанний Тумсой дуьхьал, и Хьусенний цхьаьна муха туху аша и дуьхьал? И вообще тамашийна хӀума ма ду и дуьхьал, муха туху аша уьш цхьаьна? Джамбулат, жоп дала мегар ду аса? Ва. Джамбулатиг далийтиш, Джамбулатиг далийтиш, бисмилла. Ас уьш цхьаьна ца туху, ас уьш цхьаьна спецопераци жертваш хилла боху ас уьш. Нах разный бу по всем, как бы, по всем параметрам разный кхотаг бу уьш кхуьу. Ну, всех коснулась одна спецоперация, да. Жамбулат, жертва суна цхьаъ го цигахь дуьхьал, Ваще а дуьхьал хищник го суна цигахь. Суна цкъа а муха совмещать дан го. Джамбулат, хищник боху го смысле. Кхечарна ма ца го иштта, цхьанна иштта го, кхечарна иштта ма ца го. Джамбулат, хищник боху, что цо словами Тумсо обуть бина боху ду, а что, как бы, они их обули, да, они как бы в выигрыше остались. Иштта бахьа ду, хищник ву боху. Ца бина тӀаккха. Соьга хаьттича ца бина ду. Цхьаьнгахь чек ю, вукхунгахь чек яц. Обуть вина, молодец. Къамел дац цу тӀехь. Обуть вина. Лично шена обуть вина, но вайна-м ца вина. Я не имею в виду, что нужно делиться. Я имею в виду, что цо йина йолу спектакль клоунаду, эцу клоунадо нохчий паргӀатъяккха гӀерташ, Ӏаш, шен дахар дӀалуш болу нах бац. Царна законно догӀун кӀело ю йинарг, хӀунда аьлча шу несерьёзно нах ду, аша хӀун лелайо, шу берийн ловзарш деш ду аьлла дац. ХӀума кхоллалуш хӀума дина-кх. Шен жизнь ца а догӀун, шен жизнь подставлять еш, иштта вен гӀерташ, вуй чуьра а вохуш. ТӀаккха иза а спектакль ю-кх, юй? Ӏели, хьажалахь, я обсуждал этот момент с людьми, нохчий боцуш, кхин къоман нах буй. Я с ними обсуждал этот момент, и я защищал Тумсо, знаешь, каким образом? Глобально защита йоцуш, элементарно, я говорю. Суна кхечу нахе, керста нахе вообще бала бац суна. Къамел вайна юкъахь ду. Вайна юкъахь ду. Ас дина долу къамел дуй. Аса Тумсон защиту, как адвокат, как я выступал, Тумсо. Он враг Кадырова. Кадыров уже дац, ша леш хенахь а дац, Тумсо аьлла, мохь тухур бу-кх цо, кхетий, настолько бале ваьлла ву-кх иза. И для того, чтобы защитить себя против этого человека, он решил заработать бабки для того, чтобы сделать свою защиту, ахча деза цунна, для того, чтобы свою безопасность личную, да, держать, ну, против такого врага. В этом смысле я его очень хорошо понимаю. Но если брать, хьажалахь, ахь аьлла долу хӀума дуй, цхьа къамел дан а дац хьуна цу тӀехь. Ему нужны были деньги для того, чтобы защищаться от этого врага. И он у врага зацепил, обул этого же врага, от которого он собирается защищаться, и заработал себе бабки для того, чтобы обезопасить себя больше. Ему эти деньги помогут. Дала гӀо дойла цунна оцу ахчанца кхидерг. Но, будучи человеком медийным, он нанёс очень мощный урон посредством вот такого спектакля, вот такой клоунады. Потому что если он Францин пачхьалкхехь вехаш ву со, Францин пачхьалкхехь любой политик вуй, он настолько страшно переживает, ша хьаоьцуш долу ахча дуй, сом дуй, хӀунда аьлча хӀокхарна мерах долу и догӀун. Президент хилла, последний ши президент догӀун, тӀаьххьара хилларг а догӀун, уже чуволла хьийзош волуш. Настолько бу кхузахь политикаш, Европехь эр ду-кх вай, хӀокху пачхьалкхехь эр ду-кх вай, да, они очень тяжело берут вот такого рода деньги, тем более у своего оппонента, эр ду-кх вай, да. Есть момент. Да что там говорит президент, какой-то министр Финляндии, да, он на служебной машине подвёз ребёнка. Джамбулат, я туда даже не ухожу. Туда я вообще не ушёл. Президенты, которые на великах катаются, и спокойно, тихо Ас и хӀумаш ас вообще хьехош дац хьуна, Джамбулат. Я просто говорю, в этом смысле я его понимаю, но как политик он не мог, как начинающий политик, я говорю, да, и как человек, который уже партию создал, он не мог себе позволить так себя дискредитировать. Хьажа, и шведский дегӀан политик вац и. Я Швецехь баллотироваться дан гӀерташ вац, я Францехь. Юха кхин цхьа хӀума ду, и дегӀана. Вайн юкъахь политик ву, Ӏели. Собар де, собар де. Вист хила. Политик ву. Собар де, собар де. Собар де. ТӀаккха дегӀана, ахь элира-кх дегӀана, ахча деза цунна безопасностан. И ахча доцуш дегӀана, хӀинццалц а дегӀана, иштта и безопасность оцу Ӏедало ларъеш хьавеана ву и. Юха шолгӀа делахь дегӀана, ша и ахчанна обутвийр ву аьлла. Никогда в жизни я цунна дагадеана дац дегӀана, шена и момент ер ю аьлла. И случайно подвернуться дина момент ю, цунна Хьасанна цу шимма упустить ца йина. ТӀаккха шуна новкъа хӀун ду ца хаьа суна вообще дегӀана. Вообще цхьа хӀума новкъа дац, Ӏели. Хьоьга цхьана дас новкъа ду аьлли, валлахӀи, биллахӀи, дас суна. И, Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам, Фарук, собар де, ши дош валийталахь со. Цхьана хӀума новкъа дац, кхузахь новкъа бохуш долу хӀума хӀун ду хаьий хьуна? Глобально политический общий движение, движение. Цунна новкъа ду и. Глобально хӀун движение ю? ШариӀат. ВаллахӀи, дац, нохчашний, бусалба наханий, гӀуллакхарнам хир ду и дегӀана шайн пачхьалкхашкахь. Хаза, Ӏели, ас, Ӏелин хеттарг ца хеташ хилча, тӀаккха бусалба а вац. Вац, вац. Ӏели, цхьа а балийта, хьажал, ахчанна дала хӀума дац, иза, хӀинца вай иштта дийца ца деза вай хьуьлла. Урамехь, юьртахь урамехь санна, иштта дийца ма ца деза вай, пачхьалкх юьйцуш елахь, политик юьйцуш елахь, политик Швецехь вахаьрча ца хиларх, парти а йиллина, Нохчийчоьнан аз а аьлла, цхьа политик еш ма варий и догӀана, ша политика юкъе гӀур вац бахьана уже воьдуш варий, парти а йиллина догӀана. И цигахь на самом деле зе ду иза догӀана. Хьажалахь, ас масал дала догӀана, вай махкахь, тӀом дӀабаьллачу хенахь, нах и долуш, ахчанаш миллионаш дара хьийзаш догӀана. И ахчанаш гӀазкхий спецслужбаш луш дара уьш дукхахьолахь догӀана. Или же церан олигархаш луш дара уьш, но опять-таки олигархаша под давлением спецслужб луш дара. Цаьргахь дара и ахча, цаьрга долуьйтуш дара иза, за выкуп людей. И нах, и вайна дуьхьал, и Нохчийчохь и хӀума, они сами подкинули догӀана. Вай ваьш хьалаьцна жилка яцара, и вайна подкинутая тема яра иза догӀана. Тема олу кхолуьйш догӀана. Вот и Елена Масюк яра или муха яра цуьнан цӀе? Масюк фамилия дагайогӀу суна цуьнан догӀана. Она тӀаьхьа вайна луьйш лелира иза догӀана. И метта Байсарова бари, Мовлади вари, Мовлади вари догӀана, который шаьш цара вийна церан грушник догӀана. Вот цара йига а йигна, за неё они взяли деньги, там, я не знаю, это был первый случай, или же это был второй случай, или третий случай. Но и сам где-то вот сейчас тут трудно проследить, какой случай был первым, но один из первых случаев яра иза догӀана. Люди увидели, что можно таким образом заработать лёгкие деньги, причём им казалось, что они её как бы брутально своей силой берут эти деньги догӀана. Тхо къонахий ду, оха мостагӀчуьнга орзина хьадоккхуш ду и ахча аьлла хетара царна догӀана. И лелочарна дуй, хӀунда аьлча цигахь действительно цара рисковать дора, иногда тӀаьхьа уже тӀаьхьа хуьлуш йолу захваташ на территории России дӀа а оьхуш догӀана, герз детташ, лаза а беш, рисковать деш, хьакхоьхьуш бара цхьаболу нах догӀана. Но, и тем не менее, и шайла и движение вай нохчийн къоман зене яра иза догӀана. Дерриг нохчийн къомо тӀаьхьа цӀий Ӏаттор долуш тема яра иза. И подкинутая тема яра цхьа шеко йоцуш догӀана. Вот и цхьа масал ду хьуна, просто дуста дац догӀана, тахана хӀара иштта гена даьлла, такой масштаб шуна приобрести ца йина, но тем не менее, хӀокхунна ущерб не меньше догӀана. ТӀаьхьа хили шо шаг догӀана. Личный хӀума дац, Тумсо я второй человек России обухтин ма вай цо. А Тумсо жима стаг ву, вообще кӀезиг стаг ву цуьнга хьалха. ХӀара цаьршинна личный, Тумсо личный касаться деш хӀума дац цо, йина йолу операция, примерно. Иштта аьлла хета хьуна суна. Не, и ши пример яц. И ши пример дона. Абсолютно совместимый ши пример яц и ши, Жамбулат. ХӀунда аьлча кхузахь дона, ши, собар дайша, хӀокхахь дона, лично дона, масийттаза вен хьаьжжа, юха а дона, тӀаьхьара ца волуш дона, вейта, хӀуъу дайта дона, тӀаьхьа нах баьхна дона, лелаш волу сагана, шен тӀаьхьаваьллачуьнга иштта а дона, цхьа шен аьтто болчу шиммо а дона, действительно, вайн гуш ду и шадерг а дона. Ӏели, дукха бу, Закаев ву, Идигов ву, дукха ма бу уьш тӀаьхьабевлла лелаш. Почему именно он решил вот провести такую спецоперацию? ХӀокхара хӀунда Янгулбаев царна копейкаш хӀунда къуьйсуш ю цара тӀаккха? Собар де, собар, цхьа жима хан хьалдала. Цхьа вистхуьлуш волуш хьан юкъа дискуссия яйтийша вай, дискуссия яц, яц, и вистхуьлуьйтуш, и таг чекхвалийтуш, Ӏела дискуссия тагӀулкъунал, Хорошо, Ӏела чекхвала, Ӏела чекхвала, Ӏела чекхвала. Цхьаьна дуьйцуш, ца гӀулкъунал дискуссия, цхьа чекхвала, ца гӀулкъунал. Муахьадег регулировать яйтийша. Регулировать, я шу вара, я шим собаре хилчахьана шу. До цӀера доьгӀна вай пачхьалкх йолчу хенахь, оцу пачхьалкхехь Ӏаш болуш доьгӀна, шаьш оцу ФСБ-га лебойтуш доьгӀна, иштта, иштта оцу пачхьалкхана зе деш доьгӀна лелийна долу хӀума и цхьаъ ду. ХӀокху доьгӀна араваьлча ца вуьтуш доьгӀна, масийтта покушени шайга далуш дерг дан гӀерташ тӀаьхьаваьлла лелаш волу саг вуй непосредственно хьан мостагӀа доьгӀна, кровник. Оцунна доьгӀна дуьхьал дина долу хӀумий доьгӀна и совсем кхин ду. ТӀаккха доьгӀна кхин цхьа хӀума а ду, догӀу массо а глобальный политикаш доьгӀна кхузахь вообще ца йогӀу. ХӀунда аьлча вай доьгӀна, нохчий ду, бусалба а ду. ТӀаккха нохчий, бусалба нахий оцу хӀуманна хӀун мах хадор бара аьлла вай хаттар дича шаьшега хӀораммо. Вот оцунна тӀехь хила дезаш ду вай доьгӀна, вай дац догӀу нахе хьежа дезаш. Вай вешан доьгӀна, Ӏадаташ доьгӀна, дин, ша долу хӀума а долуш доьгӀна, хьадогӀуш ма дуй вай. Оцо кхачош ду и шадерг аьлла хета суна, ас кхидӀа ца дуьйцу шуна хӀара хӀума. Убайдулла, вистхилийта, со вистхилийта. Убайдулла. Фарук, вистхил, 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 Фарук. Юха со рогӀе ваттавела. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ӏели, а бохуш дерг массо а ма са кхетамца а доьгӀна. Нийса ду, чӀогӀа нийса а боху иза. И суна цхьа а ма бац, суна, ну, опять же, суна хетарг ду иза. И цо динарг дина, хӀинца чохь луьйш берш бац, и нийса ца дина, цо зе дина бохучара. И шаьш дина доьгӀна, и шаьш динарг, шаьш йоккха операци йина бохуша, и хьестош лелар бара. Тумсо скромно хьада. Дацар, дацар. Хета, суна хета йо. Цо абсолютно доьгӀна дина цхьа лен хӀума ду, дӀаваханчунна сравнивать вообще ма дац, цо динарг бусалба динехь а, цо шех ходдинарг шах матта аьлла хета шуна. Наоборот, цо и дика дина, денал долуш хилла, и дан хьекъал кхаьчча, цунна аьлла дӀа ца дерзош. Ва, цунна деза доцу, хӀунда луьйш ду шу, со кхеташ вац. Собар де, со цхьана хӀуманах ца кхета шу, шу кхеташ дац, цо дина долу зе хӀун зе ду аьлла. Фарук, цхьа хаттар ду суна. Со кхета ма ца, со кхета ма ца кхета. Деш вежарий, цхьацца вистхилаш, субханаллах. Мувайд. Один вопрос. Аш, вежарий, со Мувайдс чу вара аьлла чу веана вара, вообще кхечу теман чу веана вара, со хӀинца тема йоьдуш, цу тӀе яхна ас, сайн мнение ас аьлла, и сан мнение ю, цунна реза боцуш кху чохь хир бу, тем не менее, и сан мнение ю кхидӀа ас и высказать дина. А если вай хӀара тема дӀайоьдуш елахь, со шу пурбанца кху чуьра ара волу, кхин тема йоьдуш елахь, сецар ву со. Джамбулат. Кхин тема йийца, давай, Джамбулат, кхин тема йийца, давай, давай, кхин тема, давай, всё, поехали, кхин тема йийца. Ара обсудить йийр ю вай иза. Иншаллах. Аллах, де, ну, собар ден, цхьа жимма, ма чӀогӀа, собар ден, цхьа, ну, Фрейдом чечен, собар ден, дистхила довлалц. Джамбулат, и тема хуьйцу хьуна. Дика ду, хӀунда аьлча суна и тема неприятно ю кху чохь йийца, хӀунда аьлча массо а стаг шен мнение тӀехь вуьсур ву, ас сайн мнение высказать дина, тӀаккха со кхидӀа аргументаш ас аьлла, сан кхин цхьа просто темица кхин дийца хӀума дац сан дуьйна. И тема дехьа хӀунда яьлла ца кхета со. Вроде, Джамбулат, мы нормально общались, бохуш, да, как-то собар дехьа бохуш, суна чу гӀерташ бу кху шабаш. Давай кхин тема. А вообще, масаги, а хабар ца кхочуьйту ахь, цундела боху, собар дехьа цхьа жимма дукха. Масега кхочуш ду хабар. Ца оьшу темаш йолуш хенахь, ца кхочуьйту хабар. Абдулла, каждый чуьнца царна къамел до-кх, цхьа жимма собар де. Дика ду, собар деш ву со, Дала мукъ лахь. Джамбулат. ТӀаккха и тема снять йина хӀинца. Хьо веначу гермашна хаттар де шу оцу хӀуманна тӀе. ТӀаккха кхайий вай. Сан цхьа хаттар дара хьоьга дан дезаш, мел. ХӀунда, Джамбулат, хӀинца вай тахана дуккха тема обсудить йина, оцу хӀуманна вай кхета а кхийтина, иштта цхьа хӀуманна са ма гатде, или вай. Яра процесс хӀинца, дӀайодуш йолу процесс. Муха тахана, яра вайн нохчийн къам дац, вайн кегийрхоша, акхарна юкъе а хӀинца вайн цхьацца вежаршна юкъе а йолу, и цхьацца тобаш юкъе непоняткаш ю. И касаемо непоняток хӀун ду кхузахь основной дерриг, Джамбулат? Муха цӀа гӀур ду, я имею в виду не то, что байракх ас, и хӀума ца дийца хьуна. Милох огӀур иштта некъаш нисдича, Джамбулат, хьуна гуш ду иза? Иштта касаемо вообще я положение яц общее, иштта муха нисдича иштта, хьан мнение ахь высказать, иштта дика хир дара-кх иза. Если ас цхьа нийса аьлла. Мувахьид, хӀумма дац, ахь хоьттучу хенахь, кегийрчу нехан ойла ю хаьа суна и, ахь хоьттучу дуй, цара сагатдеш дерг. Ну, ас юха-юха эр ду иза кхин, кегий нахана цхьа, кегий массо а ма хилли вай цхьана хенахь кегий, кегийчу нехан ойла муха хуьлу хаьа суна. Ас лично сайн ваша сецина-кх 99-й годехь. Косово ваха гӀерташ дона, тхан жимахой буй вайнаг дона. Хица тохка лурчу цӀа веара-кх дона иза. Цуьнан даьӀахкаш цӀа еара-кх дона. 20 шарахь дона вайна лаьттина, 26 шарахь дона. Иштта цхьа кегий нах иштта. Амин, деза. Иштта ма буй вай кегий нах дона, сацам боцуш дона. А жима собар де, хьо дӀаяха ца вуьйш, хьо меттиг кестар цӀахь хир дона аьлла. И цхьа даже дуьххьара тӀом боьдучу хенахь жима вари вообще араваьлла, 15 хӀитта чу дара цунна дона. И цхьана метта позицехь дона, бой йоцуш, просто обстрел кӀелахь Ӏавеш, и дахделчий тоха са а дацара цунна, цхьанхьа топ кхоьссинчохь, латар доцчу дӀаваха лаьаш дона дац цунна. Кегийчу нехан иштта хуьлу дог-ойла. Ну, ас аьлларг, ас дуьйцург хӀун ду, кхузахь Европехь болу кегийчу нахе, хӀара маьрша хан ю тахана, аьтто болуш деша, цхьаммашкина Ӏамада и хан дукха йогӀур яц шуна дона. Ткъа сиха цхьа цӀа даха а ца гӀерташ, цӀа довда а ца гӀерташ, вай цӀахь маца хӀун бохуш, иштта цара в ожидании а ца Ӏаш дона. ХӀокху хенах пайда эца дона. ВаллахӀи, хӀара хан дукха дагайогӀур ма ю шуна, оцу тӀам тӀехь доьналла доцург а дукха хӀума ду шуна оьшуш. Доьналла уггар хьалха оьшуш ма дуй цигахь цхьа шеко йоцуш. Доьналла доцург а цигахь оьшуш дукха хӀума ду оцу тӀам тӀехь дона. Тем более, хӀинца тахана болу тӀом а, и чӀогӀа технологичный тӀом бу. Вай хьалха бинчух тера тӀом бац иза дона. Да, дукха хӀума ду Ӏамо дезаш. И хӀума вайн Ӏам дацахь, вай хьалха санна толамаш богӀур бац шуна дона. Вайн ниет йолахь а, вай престиж чӀогӀа южур ю. Вай эшадуьйлой тӀам тӀехь, вай престиж чӀогӀа южур ю, вай жима къам ду. Вай сов нах бац. ТӀаккха хуьлуш долу хӀума дуй, цӀа дахар, и некъ буьйцу вай дона. Некъ бийцича, и цӀахь долчу адамех доьзна ду шуна и хӀума хийцадалар дона. ХӀокху чохь Муслимс хьахадира, ас элира, цо хьалха, цул тӀаьхьа дона. Цуьнца волчу вай вешо а хӀинца цунна. Суна вевза цунна ник кху чохь ю ца хаьа суна цунна цӀе яккха дона. Цо дийци иза, и иштта ду и цхьа шеко йоцуш. Суна даимна хӀокху ас дуьйцуш дона кхета а ца кхеташ, хӀан, цӀахь цӀерачара аьлча, цхьаболчарна и кадыровцаш боху а моьттуш, кхин а моьттуш дона, ца кхетамаш а хилла ас дуьйцу хабарех дона, цу шерашкахь. Цхьаберш цхьа хьан аьлча, юха дуьйцуш карабина суна иза, оцу адамо динарг бен, оцу къомо бинарг бен карчам хир болуш бац. Вайгара дерг а цхьа носители идеи и, хӀун эр ду хьуна, цхьа детонирующий или направляющий функция йоцург, ша массий вай цӀахь йолу адамийн халкъ, оцу халкъо динарг бен хир долуш дац шуна. Оцу адамийн оьгӀазло тӀеяьлли бен, Ӏедал цигахь керчар долуш дац шуна. Дукха шераш дара кхузахь, вай хӀинца дона, я ламчунаш охьабаханий, я европенаш тӀебаханий бохуш хабарш дуьйцуш годами, ещё в те годы в начале дона. Ас алара, иштта хир дац шуна иза дона. Ас и аьлча чӀогӀа новкъа дахара цхьаберш, тӀаккха суна лийлира дона, тӀехь дац, юьхь-дуьхьал цхьаммо ца аьлла соьга хӀума. ТӀехь луьйш хаабелла суна дона. Иза аса сайн девза истори Ӏилман тӀера, политика Ӏилман тӀера дуьйцуш дара дона. Тахана 30 сов тӀаьхьадаьллачул тӀаьхьа, тахана очевидно ма дуй, иштта дуй дона. Очевидно ду баккхийчарна, но шуна кегийрхошна тахана иштта очевидно хир дац иза дона. И хӀума карчам бен берг и цӀера къам ду, халкъ ду дона. Цул тӀаьхьа хӀокху хьайца барт бе, барт бе бохуш лелаш долу и момент ю, и барт иштта хир болуш бац иза дона. И вообще хила йиш йоцуш бац и барт. Вай качество людей ю, хила еза качество хиллехьара, хир бара кхузахь и барт дона. Но, к сожалению, вай тахана кхузахь аренца болу Ичкери политику хьийзина болчу нехан ца хилла и качествош дона. Преодолеть какие-то дона вещи и пойти на компромисс, церан и качествош ца хили, цхьаьна шина ца бахьаш, в общем, ца хили кхуьш дона. И цундела и вай барт ца хилла, хӀокхул тӀаьхьа хир бу аьлла меттиг бац дона. Цигахь хиндерг и хӀума доладеллачул тӀаьхьа, и карчам хиллачул тӀаьхьа адам юкъера, адам керла лидерш гучу а буьйр бу. Иштта дӀагӀур йолуш ю и процесс дона. Кхузахь болчара хӀун Ӏамор ду аьлча, ас масал дуьйцу, масала, суна Зелим в 90-м году вевзинера, редактор детского журнала «СтелӀад» дона. Университете вахара иза дона, кхиболу поэташ бахара. Цу хенахь ВДП йинчу хенахь дона, цига студенташ юкъе призыв йира цара дона. Со ца вахара ВДП юкъе, хотя Зелимхеца отношенеш ас поддерживать дира, ВДП юкъе со ца вахара. Тхоьца доьшуш, хӀинца а дагавогӀу суна, Шелара Бувайсар, и цу юкъе вахар дац дона. ТӀаккха уже цу юкъе вахча, там другая динамика дона, события дона, церан шайн цхьа партийный гӀошалдетталарш хуьлу, митингаш хуьлу, кхин хуьлу дона. Оцу юкъе вахана, я деша а ца дийшира цо, я тӀом баьлча, тӀаман юкъахь а ца гина суна и дона. Тхо доьшуш а долуш, где-то со шолгӀа, кхоалгӀа курсехь волчу хенахь дона, тхан университетехь медфак хьайиллира, цул хьалха яцара вай медицинский факультет, университетского медучилище яра, университет яцара, и отдельный институт яцара, но университет чохь медицинский факультет хьайиллира. Ас и хӀунда дуьйцу, и хьайиллинчу хенахь, массо а факультеташкахь болу студенташна как дисциплина тӀейожийра цара и медицина дона. Например, экономисташна и ца дезара, тхуна и ца дезара дона, физикашна и ца дезара, тхуна хӀун дан оьшу медицина, мы не собираемся быть медиками бохуш. На самом-то деле, хӀинца хӀокху вайн хаа, Европехь образование узкопрофильное хуьлу, иштта юьхьа предметаш, хьо яхьа-яхьана тӀекхоьссина, медицина цхьа специфичный, ну, хала Ӏамо еш предмет ю иза. И тем не менее, со хӀун ала волу, валлахӀи, аца тхуна аца еза а ца езаш, аца факультет, аца цига корпусе дӀа а оьхуш дона, тхуна Ӏамийна йолу моменташ тхуна дукха эша ма эшира аца тӀам тӀехь дона. Это, во-первых, каких видов бывает раны дона. Вот со медик вац дона, но я знал, каких видов бывает раны дона. Рваная, резаная, огнестрельная дона и так далее. Четыре вида ран дона. Какую первую помощь оказывать этим ранам? Как накладывать шину на перелом? Как делать укол? Физика, химия, бо? Да, да, внутримышечный, внутривенный, хьо тӀам тӀехь валахь, хьоьца стаг лазош ву, хьо лазош ву, хьоьца стаг лазош ву. Хьуна дагахь доцуш долу хӀума хьуна пайден карадина, кхетий хьо? У нас со сай дона хобби яра горный туризм, турист, со турист первого разряда дона. Ас и тӀом бер бу бохуш Ӏамийна дац, но суна цунах тысячу раз мне это пригодилось, дона. Как идти походным шагом, как вести отряд, замыкающий, ведущий. В принципе, иза тӀам тӀехь иза ю дона. Как разбивать лагерь, как упаковывать вещи в рюкзаке дона, чтобы они там в спину тебе не упирались дона. Дукха пайден хӀумаш ду. Аша любой кегийрхошка ас хӀунда дуьйцуш, аша любой хӀума тахана Ӏамаде, шуна кхана пайден карадо шуна. Тахана вообще хӀоца электронные средства ведения войны. И целый тема ю иза дона. Ӏамаде. Тахана цӀа маца доьлху, цӀа маца доьлху бохуш, охьахууш, и ма Ӏе дона. ХӀара хан дӀайоьдуш шун кхана, хӀара хан шуна хир яц шун дона. Аша мел Ӏамийнарг кхана шун карор ду. Да, физическое развитие хила еза, спорт, и массара деш ду вай дона кегийрхоша. Диснарш шорта дуккха ю направленеш дона. Шайн кечам бе, кхана и хӀума тӀехӀоьттинчу хенахь, да, хӀинца деша йиш елира боху, эццахь уже не прокатит дона. Цигахь уже хан хир яц шун дона. Йийци соьга момент разведки олуш первый раз в своей жизни. Йиш юй сан йийца? Дийца, дийца. 99-й год. Разведки доьхуш ду тхо. Полностью массо а хӀума тхайн дона. Подготовились, ничего не бренчит, бохуш, нас. У нас шесть человек в разведку идём. А по первой войне мы знаем, что гӀазкхийн разведка, она состоит минимум 50 человек. От 50 до 200. Настолько мощно хуьлу церан разведка боя болуш. И с первой войны я понимаю одну простую вещь. Если ты попадаешь в засаду, ты можешь просто получить пулю в глаз, и это такое. Иштта цу состояниехь доьлхуш ду тхо. В тишине бохуш, да? Цхьа а хӀума напряжённо хьалдоьлхуш ду тхо. Просто напряжённо доьлхуш. И в один момент я получаю удар прямо в лицо. Ну. И со первых кхоллал ойла, ха, всё, хьакхийта оха суна дӀандерг аьлла, да? И ойла кхоллали со, он меня настолько жёстко отбросил, что бӀаьрг инзаре йоккха хиняк хӀоттийра цо. Оказывается, суна хьалха воьдуш вац. Он молодой был, неопытный. Он не понимал, что ша дӀаозийна болу га дац, и дальше суна бетах хетар дуй. И хьакхетта долу и га дац. Цо, короче, хьелира суна, и всё. Бек, декъал хила дуй. Вот это была моя первая разведка, да. Эзар балех вел хуьлу. Кхезета дальше, гӀош лелира. Дальше, кхезета гӀош лелира, да, да. Мулахи, дальше было ещё много всего интересного, пожёстче. Это был просто первый момент, да. Это по поводу разведки. МувахӀид, иштта ду, кхочуш ладугӀуш болчаьрга и кегийрхой бац хьуна, и цхьа ас хьоьга элира, хьайн эрна са ма да хьуна, валлахӀи, хьуна тӀехдер ма дац хьуна, хьуна яздина де. И хӀума дӀахӀоьттича хьуна, просто адамаш дуй, шаьш шайн некъашций ручейками хьуна, стикаться дийр ду хьуна события. Тамашийна хан йолччу хьуна, ас вообще хьуна отключиться де ца боху от того, чтобы держать ситуацию на пульсе информационной. ХӀу, всё равно ца хезча ца дуьсу, сема хила, легделла хила, хӀу хила там бу те бохуш, ладоьгӀуш хила, но цхьа шайн юххехь болчеран эрна са даа оьшуш дац шуна, катоххе дан тахана шайн Ӏамо йиш йолуш любой тема, дукха юкъе темаш тахана оьшуш йолуш дац. Ас дуьйцуш дац уже пачхьалкх ярри, и агӀо ас юьйцуш яц, цигахь шайн отдельно цхьа другой уровень образования деша дезаш бу. Ну, любой чуьнга далун дала хӀума ду ас тахана дуьйцуш дерг дона. Любой жима стаг вуй, цуьнга при желании далун долуш долу хӀума ду ас дуьйцург. Иштта шайн любой навык шуьй, уьш хьаэца тахана хан йолчуьнгара. Делахь, окей, Делахь, Джамбулат, дийцачох кхеташ ма ву со. Оха чу вежарий, хьога а ладогӀа, дехьачаьрга а ладугӀуш хила, юха цхьацца студенташ чу боху, цаьрга а ладогӀа. Юха тахана цхьацца моменте несостыковка а нийсло, имеется в виду. Разный призываш ю оцу хӀуманна тӀе еша. Юха и моменташ сагатдеш хууш дац, цунах хетташ ду ас иза. Тахана, ахь дийцаш дерриг а, ахь лелошниг а гуш ма дуй иза, ахь хӀун боху. Ас это объяснить йира иза, тахана ара а вала саг просто цхьана кеманца тахана цхьана махка ваха. Вайна хаьа тахана мел ахча деза иза. Цига а вахана гостиница нетте еза оцо. Юха цига и да мала а деза оцунна. Юха, короче, и денош я ши-кхо дан доккхур оцо. Оцу юкъе аш дай дезаш ду, иза цхьаъ Ӏийна а ма ца вылет. Постоянно, можно сказать, месяц я два раза хилар, я три раза вылеташ ю. Цу хӀуманца къахьега а ма деза, цхьана хӀуманна тӀаьхьавала лела а веза, дахна дай а деза рицкъ. Рицкъ дай уьш ца хилча, тоху, примерно, цхьа гӀуллакх дӀагӀор ма дац. Вот, и дара аса дукха дерг а иштта, вежарий, иштта тхайна юкъе обсуждать деш, къамел деш, иштта кхетам хилийта. ХӀунда аьлча хьо а ма вацай тохана, примерно, по всей Европе бесплатно хьуна кеман тӀе, я кеман тӀе бесплатно ховш вац хьо, я гостиница чу бесплатно воьдуш вац хьо, я кафе чу бесплатно воьдуш вац хьо, машенца вахча, я бензин бесплатно дуттуш дац хьуна. Государственная оплата ма яцай хьуна ешериг. Тохана просто ахьа эсна болу некъа кхиниг а ахьа ца аларах, хӀора со стороны гучунна кхета ма деза иза. Цу хӀуманна тӀе просто так рицкъ дай уьш вац, къахьийгуш ву иза. Вот любой саг ара а вала дац, хьо санна со валахь, милла а валахь. Сайна тӀера а боху аса иза, ара а вала, вистхила, оцу хӀуманна тӀаьхьавала йиш йолуш ву-кх. Цхьа да сацийна ма вац иза. Ну, оцу Ахьядас, мила вара иза? Яхьъяс ма аллара, оцу гӀуллакх дайташчунна гӀуллакх де, дайта боцу аса, упрекать ца веш, цхьа Ӏиттарш ца еш. Хьайн гӀуллакх деш вуй хьо, нехан гӀуллакхаш ца дийцуш, хьайн гӀуллакх де боху. Цунах иштта цхьа хӀуманна тӀе дац, оцу хӀуманна кхетам хилийта. И вовш уже йолу и непоняткаш уже адам кӀаддала, гӀелдала. Кхета, Джамбулат, ас вежаршка массаьрга а боху, гӀелдала уже. ХӀун сен гӀелдала? Аса даима разный сагас тохана цхьацца по-разному трактовать деш, диктовать деш, юха. Тохана хӀора сагаг ладогӀча, цхьа каждыйчун шайн цхьа дог-ойла йижа кху хӀуманна тӀе. Ну, цхьа конкретно хьагуш долу хӀума дац, и дийцча дика хир дара иза. Вайн хӀун ду кхуза хилуш дара, мила ву и гӀуллакх дешниг а, мила ву цига тӀаьхьавалариг а. Конкретно и момент чӀогӀа оцу хӀуманна сагатдеш бохуш дара аса. Со вала хьуна, Джамбулат. ГӀелвелларг мила ву? ГӀелвелларг. ГӀел мила велла? Фред, сабур де, Фред, сабур де, чечен. Сабур де, дукха берг. И тӀаккха кхин хӀу дуьйцу Джамбулатан, тӀаккха, волчунах. Но, тӀаккха вай куфран тӀаьхьа а ваьлла лелаш волуш санна, короче, иштта преподнести ван нахана хетий, оцу дог даккха. Джамбулас лелош долчу хӀуманах цхьа ма доцучу хӀума даккха, тӀаккха молодёжь юхаер ма яй. Цхьа иштта хила ца деза вай, действительно, Муайс нийса боху, цигахь инзаре шен рицкъ ду, шен киснара лелаш ву Джамбулат. Я цхьа шен гӀуллакх хьаэцна лелаш а вац. И ца го кху нахана дуй. А до цхьа вай Нохчийчу, как будто заменить на другой, куфра дагӀаьча волуш санна, короче, иштта вуьйцуш вогӀу наха дуй. Просто эцунах дуй нахана цхьа. Ахь лелош дерг, ахь масуьттаза дийца а дийцина, всё равно иштта дуьйцу хьуна, ахь лелош дерг дац. Цхьа хам ца беш дуй. И дика дац вайнехан. Ӏубайдулла, цхьа хӀума дац, дийцча дӀа ма доьду, эладиталла. Метод гнилой селёдки йолуш, ФСБшный метод дуй, но это не обязательно специально цхьаьна дан иза, но. А может, специально, даже если не специально, цхьа хӀума дӀадоьду кхоьссинарг, но. ХӀинца Facebook страница тӀехь, но, тахана саьлна а ю дӀайоьдуш, чӀираш долу, ас цхьа чукхийсам, хӀара санна йолу вай видеочат, ой, то есть звуковой чат чуьра цхьацца чохь дӀаяздина. Тематически хедаеш чукхуьйсуш ю тӀаккха и чӀираш, цу тӀехула тема дӀаяхана. И чӀираш ду вайн ма хаьа, цхьа вай идеализировать до, вай хьал мел хилларг хьал заманахь ду. Да, это, там, пачхьалкх ца хилча, хазна сдерживающий фактор ю и чӀир. И тем не менее, там, перманентно боху, ду кхетар ма ду шуна, цхьа боккха тӀом хила дӀабоьдуш бацахь, цкъа а чекх а ца болуш тӀом бу и чӀираш ду. И племенной система ю, цигахь цкъа а тӀом чекхболуш бац. Не бывает ни одного периода, дон, цхьана шин тайпан, шин гаран или цхьана шин цӀенна юкъахь, дон, 10 шаре баьлла, 20 шаре баьлла, цхьа дов доцуш, дон, дӀавер, схьавер, дон. Иштта ю церан порядок, хӀунда аьлча тюрьмаш яц, государственная полиция яц, кхин цхьа судебная система яц, судебная система цхьа в виде третейских судей или там приглашённого судьи, за которым нет силового аппарата, да, цо кхел йича а, да, цо кхел чекхъяккха. Ӏедал ца хилча, полици ца хилча, тӀаккха шина тайпана юкъахь, да, гӀийлачун гӀийло а хуьлуш, да, я еш хуьлу цунна кхел, я маслаӀат дан дезаш хуьлу цунна, да. Иза идеализировать дан сийр яцара, тахана чӀогӀа нах бу вайн идеализаторш этой системы бевлла, да. Лучший в мире демократия ва къемат де хила сийна поппар бохуш дац, да. И тӀаккха дуккха харцонаш хилла Далла гергахь цунна лелош, да. Шайх стаг вийча, чтобы оцу нахана кхетам тайпанашкахь хилла, адамал, цхьана адамийн сица ца хилла кхетам, я пачхьалкх. То есть не минимально, не максимально, а именно тайп, клановый, да, церан тайпана уггар халахетам дерг. Царна уггар дика тоьлла волу стаг вийча хир ду олий, да, куьг баьхке волуш волу стаг вуьйш хилла. Уьш-м кхин генара доцуш вайна гина хӀумаш ма ду уьш, да. ТӀаккха тахана хӀинца и хӀума идеализировать деш, тӀейогӀу заманчохь вай пачхьалкх иштта еза бохуш нах бу. Да, оцу тайпана система юкъахь дика долу хӀумаш вай тахана а хьаэца, цунах пайда эца пачхьалкхе чохь мегар ду. Но вай диц ца деза цу чу дуккха а вон хӀумаш хилар, да. ШарӀан дуьхьал догӀуш хӀумаш цу чу дуккха а хилар. ТӀаккха и тема юьйцучу хенахь, цхьамма боху, воккха ву и дуьйцуш верг, да. Ахь бохуш болу и бескровный путь и дӀагӀур яц, цӀий ца Ӏенаш, пачхьалкх юхаязъечу бакъахьара дара, и максимально дан деза аьлла, иштта дина ас къамел. И бохург хӀун ду цига, цхьа а хӀума хир дац бохург ма дац, и цхьамма шен чуьра оьцур яц, я цхьа а адам цӀий Ӏенаш, ца Ӏенаш бохург дац. Ас бохург хӀора аьлла вай догӀу чучча тахана. ГӀошах догӀу хьаьрча а хьаьрчина цӀий Ӏанар ду ас дуьйцург. И ца хилийта хьовса дезаш ду вай ма-хуьллу. И хилахь а догӀу дац вай дан хӀума. Хилахь хиллачуьнга хьаьжжина цхьаъ лелор ду вай. Дукхахьолахь цӀий шена ца гина волу стаг и чӀогӀа кровожадный хуьлу, дӀахьакха, дӀабайа, сийна цӀе хьалате бохуш дац, но и цӀий гина волу стаг ву, и цӀа а ца хуьлуш кровожадный догӀу. Шайн цхьа лар тӀехь волуш стаг вацахь. Цунна псехика цхьана агӀор гал ца иккхиний, цӀий гина волу стаг уггар чӀогӀа цӀий ца дезаш хуьлуш ву шуна. Суна хезаш ву, була. Да. Цундела оцу ситуацехь цхьамма бах тӀаккха воккхачо догӀу, и шариатий конституций догӀу, короче, в противостоянии тех, кто за конституцию, и тех, кто за шариат, уже цхьаъ и хӀума тоьар ду, вайн юкъахь тӀом бала бах. А и тема вайн хаа догӀу, тохка догӀу, с подачи Тумсо догӀу, цхьа яа йоцуш надуманный проблема ю иза догӀу. На самом деле практически такой проблемы не существует догӀу. Но она уже сегодня живёт своей жизнью, эта проблематика, дальше озвучить йина иза. Цхьа подача а хилла цунна, цхьа прецедентна догӀу, цхьа нах вовшах лечкъош беш дуккха а догӀу. Цхьана шина юкъахь дийцина чекхдаьлла хӀума дац иза, Тумсо мнение, сан мнение. А именно с вовлечением больших масс людей озвучить дина. И на самом деле тахана хьалаца там болуш, я дӀахӀотта бух болуш тема а яц иза догӀу. Да, ну, тахана эта тема живёт уже своей жизнью, кхетий? Суна ца хета, и хӀума а къевсина, цхьа а вай цӀахь летар ву аьлла догӀу, хӀунда аьлча шарӀо догӀу, пачхьалкхе основополагающий закон издавать, низамаш ду уьш издавать ма де ца бах. Я ваьш муьлш ду ца хууш вай дац, ваьш бусулба ду, вайгахь хӀун деза, вай закон муха, вай низам муха деза ца хууш вай дац. Просто на самом деле надуманная проблема ю догӀу, практически цхьа а основа йоцуш догӀу. Да, надеюсь на интеллект сегодняшних людей, которые не позволят себе дойти до такой крови, которая была у нас тогда же была. Да, и что это невежество, да, там есть моменты невежества, непонимания, так, есть у шариата есть святые слова, а есть какие-то там не святые слова, но можно на этом сыграть. Ну, хӀумаш ду цигахь догӀу, да. А тахана уже и хӀумаш дийца а дуьйцуш, сийсош ду. Но суна-м ца хета, хабар вай дукха дуьйцу, вай цӀахь долчу хенахь, мел чӀогӀа хабар дийцинехь а догӀу, хӀума гена даьлча, муьлххачу стагана хаьара доза мичахь ду догӀу. Это как сказала моя сноха, бохуш, эр ду-кх ас. Ты застрял в 90-х, элира цо соьга. Кхузахь кхечу агӀор бу хӀинца нах аьлла. Это мы все осознавали. Да, в общем, мы все это осознавали, плюс нам взрослые, старшие тоже давали осознавать. Ну, де вежарий, де да, суна цӀийна хьалхара стаг, хӀума гена дала доьлча, молодёжь мел беспечная елахь, но хӀума гена дала доьлча, и доза массарна а хаар мичахь ду. Напомнить дора ца хуучарна дона. Цундела суна цхьа иштта атта, цхьа на каких-то теоретических, надуманных проблемах дона, вай вовшах цӀий Ӏанор ду аьлла ца хета суна. ХӀокхахь и хӀумаш вай тахана чат чу гӀуьйш дийцар, это одно, в реальности хӀума дӀадахьа, это другое дона. Алла реза хуьлда, Ямбула. Амин. Дела реза хуьлда. Вистхила йиш юй бохуш, вац. Ох. Ну, хьо вистхила соцу, ма вистхилчуьра дӀахилла. ХӀун дийр ду, наггахь бен чуволуш ма вац. Да, тахана дог Ӏабийна, ай. Машалла. Цхьа проблема яц хьуна, цхьа батталла вовр ву бохуш. Вежарий, вежарий, аша пурбалахь со кху чуьра ара вогӀу тӀаккха, вай тахана гӀеххьачул теманаш йийцина, кхин вай керла тема тахана хир ю аьлла ца хета суна. Вайн хан яьлла хан ю шу, шайн кхин дистал хӀума хир ду шу дона, аша пурбалахь со кху чуьра ара вер ву, ма вайта. Пурба ду шуна. Джамбулат. Дика ду хьуна, Алла реза хуьлда варна, къинтӀера вала хьан. Амин, амин. Вежарий, мегий тӀаккха дона, шу Дала аьтто бойла, Дала шен дикане кхача.